Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Anay Sound to Drizzy FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Enero 4 tuig 2025. Sa gihapon ini mo lagad nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Duwa ka mga labing importante karon iyang mga aktibidades nga magamarka man sa history sang Iloilo ang natabo. Una diri banwa ang pagbukas na sang Queen Bank Zaraga branch. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo nga mas makahatag sang dugang sini nga serbisyo in terms of banking sa mga kauturan, mga kabumbo naton dira sa may banwa sang Zaraga kag sa mga kaiping nga kabanwahanan. Damo sa mga serbisyo sini nga gina-offer dira sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ikaduha banwa amo iya ang Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 23 promo. Subong adlaw aton man sinihibaloon kung sino ay hana ang mangin panibago sini nga katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Kay ang nagahulat nga grand prize aton sini nga Grand Draw 1,000,000 ka pesos. Sa aton sini nga mga kauturan hindi lamang ina ang balantayan kay sa mga kabumbo naton no kada rehiyon may ara man kita iya sang winners no sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region may magadaog sang 1,200,000 ka pesos sa first prize, second prize 10,000 pesos and sa third prize 50,000 pesos. Magaulan sang papremyo nga linibo sini iya nga kwarta subong adlaw. Maghingagaw kay may tubtob balas 12 pakita sa udto sa pagbaton sa inyo sini nga mga entries para sa Grand Draw naton karon. Sa mga kabombo naton palinton kag pahanumdom sa mga naga-ubra dira sa ila sini nga mga entries. Hindi liwaton ko pagid, hindi ka mo magbutang sang numero 8 sa week number. Hindi ka mo magbutang sang numero 8 sa week number o kung himuon ninyo nga week number 8, hindi gid sa liwat, hindi gid. No? Hindi man ka mo magbutang sang week number 9, week number 10, no? Hindi gid. Hindi man ka mo magbutang sang late entries nga tinaga sa week number ninyo. Sa liwat, no? Hasta gid lamang kita sa numero 7. Pili lang kamo dira from week number 1 or number 1 para sa inyo sining week number tubtob sa numero 7. Sa mga kauturan naton sa liwat hindi kamo magbutang sang 8 o kon late entries o kon 9. Ano man dira iyang numero maglapaw sa 7 hindi nyo pagbutang para nga hindi kamo ma-disqualify. Kay kanukon lang karon sa inyo siniya nga pagbakas dira sa pag-ubra sa inyo sini nga mga entries magabutan kamo tapos sala ang week number nyo kanugon gid lamang banwa. Pili lang kamo week number 1 hasta iya week number 7 hindi na maglapaw dira. Sa mga kauturan naton nga magahingagaw pa sa paghulog sa ila sini nga mga entries para karon sa aton sini iya nga Grand Draw last 3 ang takna sa hapon. No, sa aton sini nga mga kabombo live naman ina nga ipabati diri sa inyo, ipakita naton through our Facebook Live kag sa iban pa sini naton iya nga mga social media platform. Samtang sa mga nagapanguna kag dalakuan man sini mga mainit nga balita pagatutukan diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto, istoryahan naton lalaki nga ginareklamo sang pamilya sa Maniego sa may MV Hetchanova Haro nagsabat tuhoy sa natabo nga kinagamo nga nagresulta sa pagbanglampo sini sang kabilya sa puwertahan sang piyak nga pamilya. Ano ang rason sining persona nga naglapot sa punto iya nga nang lampos gid sa sang kabilya nang haboy sang bato kag iban pa sini niya nga mga aktwasyon.
ini kag sa gihapon sa panindugan kag sa standard operating procedure sa Bombo Radio nga kuaan man sa piyak sini nga bahin agud to nga manginpatas ang aton sini nga pagpresentar sa mga kasubong sini nga mga hitabo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas naghatag sang tempranong abiso sa mga telecommunications company sa diversion road sa paghimusman sang ila siniiya nga linya. Amo naman ni karon banwang aton siniiya nga makabig karon iya nga ulugtasa naman no. Kay sa nasiling na gani naton 2023 pa ang nasambit karon nga ordinansa, pero ang mga telecommunications sa company daw kasubong nga nagapabungol-bungol kag daway lang sa ila sini nga bungog, daway ginasapak, way ginakilala ang ordinansa sang syudad sang Iloilo. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon sa bumbuanay sa udto sang Uniang Bayan member Pete Trimañez nanindugan nga wala sang dapat pasalamatan sa Department of Public Works and Highways pagkatapos ginbuksan sa full capacity ang Ungka flyover. Obserbasyon sini naghagan-hagan na gidman ang dalagan o ang pagpugok sa dalagan sa trapiko kag wala na nagabalod-balod sa ibabaw. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo may punto man diri si SB member Trimañez nga way gid man sang dapat iya pasalamatan sa bahin sa Department of Public Works and Highways kay ila sini iya katungdanan nga mangin epektibo kag dapat magamit mapuslan sang mga taxpayer ang mga proyekto nga ila sini nga ginapatuman. Sila dapat iyang mahuya sa aton, sila dapat ang mahuya sa mga taxpayer no kung mayara sila sang kabulastugan, kagaguhan, kaunguan sa ila sini nga pag-implementar sa mga proyekto kaupod sa mga bastardo kag mga bastos nga wala sang labot para nga makakwartala mga kontraktor. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbuti, sino man abing hindi maghambal nga kabastusan, no? Pugaon nyo lang yung pagapugaon, gatasan nyo lang yung gatasan ng kaban sang gobyerno, tapos maubra ka mo yung sang ginago kag baldog nga sa isang proyekto. Tikunti kabulastugan gid. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. 41 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11 diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto ang Department of Health nagapanindugan nga ining bag-o nga virus outbreak nga nagigikan sa China. Ang fake news gid lamang sa aton sini nga mga kabumbo kagway sang dapat nga kahadlukan, no? Suno pa sa DOH, fake news ini nagalapta sa social media nga mayara sa nga outbreak. Isa ka panigbago sini nga virus nga ginapayag makabig international health concern. Suno sa DOH kag sa World Health Organization, waay ini banwa sa confirmation. Nagikan iya sa World Health Organization abi sa nasambit sini karon nga international health issue. Ini matapos nga naglapta online ang isa ka virus nga ginatawag nga influenza A, human metapneumovirus, ari naman kita ingenero. Basta virusa. Kunang kilala ko pa, pero ti human metapneumovirus, MHPV. No, tandaan nyo na Wa isang kamaturan inabanwa. Ang ini kuno nga nakapikto sa mga pumuluyo dito iya sa China kay nagagutok kunong ila sini nga ospital dito. Pila ka mga post ang apahayag nga nagdeklarar kuno ang China sang state of emergency bangod sa pagsaka sang kaso sining respiratory illness. Sa isa ka Facebook post halin sa Philippine Weather System Pacific Storm Update, nagapahayag nga Enero 2 ang China nakaangkon sang nasambit sining outbreak. Last time to banwa, no? Last time to ang outbreak kuno Disyembre pa. Disyembre 28 may outbreak, subong November Enero or January 2 naman no. Pag labot kuno sang last 10 sang 12 sang Biyernes, nagpost naman kuno nga mayara sang 164,000 ka mga shares kag 137,000 subong man 100 or 16,900 ka mga komento. Ti sa mga kabumbo naton
amo ning isa sa mga pagpalinton man naton bala, no? Sa mga kauturan naton, hilabi pa kunang concern may kantanan sa mga pamalatian, mga outbreak, so on and so forth, no? Nagakadapat gid sini iya nga husisaon yung sang maayo ang nasambit sini karon nga mga impormasyon. Ang budlay abi sa aton kay kung may makita kita sa naman nga sa isang social media platform, ginakabig na naton ina iya nga matuod without even pagpatigayon sa mga pagpangusisa and research. Sa aton sini nga mga kabumbo. So, kalabanan nga nagaklinabo, pagkakita pa lang iya sa nga caption, yun ipunggol ya. I-share dayon nila ini. No? Ti pag-share nila sa ila sini nga mga friends sa social media, nakita man to, amo man sila mentalidad, ginkordam dayon, i-share man dayon nila, hasta nga maglapta na. Ti kunti kudog atay sa nga mga nakabasa sini, mga nakakita. But sandig diri sa Department of Health, tiwaya gani isang confirmation nagikan sa pungsod mismo, no? Kag mismo sa World Health Organization. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tibot silingon nga mayara lang sang luyag iya nga magpatigayon sang pagpamahog, magpalapta sang fake news kag adtong mga tawo nga wala iya nagdig deeper, nagpanghusisa, nagresearch, nangin kabahin naman sa pagpalapta sang fake news. Sa aton sini nga mga kauturan. Amo ning budlay subong nga tsimpo kay mas nagasalig ang pipila or kadamaan sa mga netizen sa mga makabig naton iya social media post. Mas dira pa sila iya nagakuha sa ila sa mga impormasyon or nagapamati kag nagapati ikumpara nimo sa mga mainstream media, of which nga tama gid iya ka sala sa aton sini nga mga tagpalamati. Kag with all the necessary mambal nato na bimayara sang nagakaigo man kita suni subong iya nga mga kinahanglanon or mga ginatawag sini iya nga mga kumbaga pati gamit. Just like abisang mga cellphone naton ini nga mga latest model, may mga data man kita, may mga wifi man kita, ti kung may makita kita nga mga kasubong sini nga informasyon, nagakadapat lang sini iya nga mangin responsable man kita kag magpatigayon kita sang aton sini kaugalingon nga pagpanalawsaw. Panalawsaw is research. Hindi nga kung ano lang dira makita mo sa Meta, Facebook, sa X or Twitter, sa TikTok, or kung ano man nga social media platform, patihan mo na dayon. Sa aton sini nga mga kabumbo. May ara pa ginagani iya subong nga ang laragway, pwede na iya maghulag engineer, no? Ano gani nga tawag sina nga mga application na? Ti kon dira mo ya isang ang imo sini nga pagpati sa aton sini nga mga kabumbo, ti laban-laban sila mahulog kagin sa pilas. Sa pilas ang sala sini nga impormasyon. Hindi bot silingon nga gina-downplay naton or why kita ya nagahatag sa nagakaigo sini nga pagtamod. But ang aton sini nga mga authorities, particularmente ang Department of Health, kag ang Department of Health naton ang nagatutok kag nagamonitor sa kung anuman ang mga information nga pagwaon sang World Health Organization nagapahayag nga negative kag waay inisang kamaturan. Ang guaya sinigani karon iya banwa nga daw kasubong nga ginapakamalain naton ang pungsod China. Nga ginaisyuan naton sila nga mayara naman to sang virus nga naghalin sa ila. Ti init ulo naman sa mga kurikong, sa mga insect nga kita naman to nila ang barkota sa West Philippine Sea. Bugrison naman to nila dayon sa aton sini magkabumbo. Ti magaumpisa gid lamang inayasang kinagamo. Amo na bala ba sa aton sini mga kultura nagakadapat nga magpangusisa gid kita anay, hindi gid kita ya mag-amot sa pagpalapta sa mga
kaigo or mga sala sini nga mga balita. Suno pagani diri sa World Health Organization, wala sila sa maging pagwa nga naman nga impormasyon sa disease outbreak. No? Sa ila sini nga page sa disease outbreak, may kantanan sa ginatumod nga potential health threat didto iya sa may China. Ang China Embassy nagpahayag man nga wala sang outbreak or bag-o sini nga outbreak sang virus dito sa China. Sa aton sini nga mga kabumbo o galing kiti hindi mo man mabasol ang mga pumuluyo, no? Kahit ti nakaagi na kita banwa eksperyensya sang hindi maayo sini iya nga kahimtangan kag nangin limitadong aton sini nga paghulag during sa sining paglapta sang coronavirus disease 19 orang ginatawag sini nga COVID-19. Nga kun sa diin ti nangin global pandemic ang natabo. Hindi lang diri kay sa pungsod Pilipinas, sa China kunti sa pang kabilugan. Ti didto sini karon banwa nakakuha man kita sang leksyon, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti with this information nga naga-circulate karon sa social media, nagpagwa na sang statement ang DOH, ang World Health Organization nagpahayag nga wala sang may na-monitor nga disease outbreak news or may ginpagwa nga disease outbreak news, nagakadapat gid lamang, no, nga hindi kita pagkakulbaan pero hindi man kita dapat mangin kampante. Sa gihapon, pasiguraduhon naton nga aton sini madipinsa ang aton iya ngay kayong lawas. Paano ta madipinsa naton sini ngay kayong lawas? Pinagi sa gihapon sa pagsuksok sa mga face mask, pagpabakod sa aton siniya nga immune system, pag-inom sang mga vitamins kag food supplement dira. Amo sila iyang angay kag ang padayunon tato ang aton sini iya nga nangin habit nga maghugas gid sang kamot. Sa tagsa sini ka magkaon or before magkaon, hugas ka gid sa imo sini nga kamot. Kag kung maghugas ang kamot, hindi iya nga bason mo lang tubi, kag kumus-kumuson mo lang sang habon, okay na dayon. Maghugas sang eksakto. Kay ti ang prevention sa aton sini magkuturan, mas maayo ina iya sang sa magbulong na ikaw. 51 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11 diriman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Mayara na gid lamang kamo sang 8 sining ka minutos sa paghulog sa inyo sining mga entries para iya sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 23 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa mga kabombo naton, liwat-liwaton kung gini kay kanugon lang, no? Naga-segregate kita, naga-isip kita, naga-plastar kita iya sang nagatipon kita sang mga entries, no? Unfortunately, may pipila kita ka mga nasiplatan dito nga may nagbutang sang week number 8 kag week number 9 kag late entries ba maluoy ka mo, no? Kung nagapamati ka man dira subong nga ikaw nagbutang sang week number 8, no, week number 9 or late entries, himo ka na lang dira liwat sang imo sini nga entries nga gawa nga makahulog ka pa. Kay ma-disqualify na gid lamang adtong imo sini nga ginpanghulog. Nga mga entries nga sala ang week number sa liwat, pili ka lang iya from week number 1 or sa numero 1 tubtob 7. No? Amo lang ginang numero nga pilian sini nimo 1 o kon 7. Hindi ka na magpalapaw dira kag amo na ang pagbutang mo sa imo sini nga week number. Ang detalye kag mga nagapanguna dalaguan nga mga balita kag impormasyon sa bumuanay sa udto, balikan tay ni matapos ang mga dalaguan nga mga balita kaupod naman sa Bombo News Center. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 29, 2024 to January 4, 2025. Ang Technocrats Band ang magasugod sang tuig with a big bang. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sa one great musical show sa concert at the plaza. Umpisa alas 6 ang gabi sa Enero 4, 2025, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 5, 2025, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud at tubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño! Dalan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ang Sabado, Enero 4, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, 5 patay dulot ng umiiral na weather system sa bansa. 6 na rehiyon nahaharap sa banta ng malawakang pagbaha ngayong araw. Mga pantala naman sa Pilipinas, patuloy na dinadagsa ng mga pasahero. Ang Parañaque Integrated Terminal Exchange naman inaasahan din ang buos ng mga pasahero ngayong weekend. Abangan din mamaya ang National Security Advisor na si Secretary Eduardo Anyo dumipensa sa ginawa ni Pangulong Marcos na reorganization sa National Security Council. Samantala, ang Commission on Election naman o COMELEC nagbabala sa mga politiko na huwag samantalahin ang Traslasyon 2025. Abangan din sa ating provincial report at police report, lalaki pinagbabaril ng sariling ama, patay. Yan po'y nangyari sa May Ilocos Norte. Sa ating balita sa ibayong dagat, mga bomb-making material natunton sa bahay ng New Orleans attacker. Ilan pang plano nito na diskubre. At sa sports balita naman, ang Orlando Magic napigilan ng comeback attempt ng Toronto Raptors 106-97. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Hindi bababa sa 5 katao ang nasawi habang nasa 20 individual naman ang sugatan dahil sa epekto ng dalawang weather system sa Pilipinas. Nagdadala kasi ng mga pagulan ang umiiral na Intertropical Convergence Zone at ang streamline sa ilang bahagi ng Pilipinas na nagdudulot naman ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Batay sa datos ng ahensya, ang mga nasawi ay nagmula sa may Region 2 o Cagayan Valley, Region 4A o dyan sa may Calabarzon, Region 4B, Region 5 o Bicol Region, Region 8 at Region 11. Sa kabuuan, naabot naman sa 436,164 na individual. Ito ay katumbas ng 139,000 na pamilya ang apektado ng mga naturang weather system. Mula sa naturang bilang, aabot sa 549 na pamilya, katumbas po ng 2,366 na individual ang kasalukuyang namamalagi sa mga itinalagang 29 na evacuation center sa naturang mga rehiyon na apektado. Nagdulot rin ang dalawang sama ng panahon ng pagkasira sa ilang infrastructure at power interruption. Hindi rin madaanan ang hanggang 39 na kalsada, 6 na tulay dahil yan sa mga pagbaha at mga landslide. Tinatayang aabot po sa 215.7 million pesos ang kabuang pinsala nito habang 698 na mga kabahayan ang natukoy bilang partially damaged at 394 naman mga bahay ang tuluyan pong nawasak. Tiniyak naman ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na nakahanda silang tumulong anumang oras kung ito ho'y kinakailangan. Samantala, wala pa rin patid ang buhos naman ng pasahero sa mga pantalan sa bansa matapos ang mahaba-habang pagdiriwang ng holiday season. Batay sa datos ng Philippine Coast Guard, as of January 3, 2025, ay naitala ng kanilang ahensya ang mahigit 190,000 na outbound passenger at mahigit 187,000 na inbound passengers sa buong bansa. Aabot rin sa 1,745 vessel at 2,156 na mga motorbangka ang matagumpay na nasuri ng mga kanilang tauhan. Pangunahing layunin ng hakbang na ito na masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero pabalik mula sa kanilang mga lugar matapos ang mahabang bakasyon. Samantala, natapos na nga itong deklarasyon ng heightened alert
para sa pagmumonitor ng buhos ng mga pasahero. Sa iba pang mga updates, bumaba na ang bilang ng mga rehiyon na nasa ilalim ng flood warning ngayon pong araw kasabayan ng paghina nitong mga serya ng mga pagulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Malalang sa nakalipas po na araw ay umabot mula sa 8 hanggang 12 rehiyon ang nakasailalim sa flood warning ng State Weather Bureau. Ngunit tanging 6 na rehiyon na lamang ang nahaharap sa banta ng pagbaha ngayon pong araw Enero 4. Ngayong araw tanging ang mga rehiyon na lamang na nasa ilalim po ng Luzon ang nasa ilalim ng flood warning. Kinabibilangan ito ng Cordillera Administrative Region, Region 2 Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa at dyan sa may Bicol Region o Region 5. Sa Cordillera Administrative Region mga kabombo, nakasailalim po sa flood warning ang halos lahat po ng mga probinsya nito katulad ng Apayao, Benguet, Ifugao, Mountain Province, Abra at ang probinsya ng Kalinga. Sa may Cagayan Valley naman Region 2, nakasailalim po rito ang Cagayan at Isabela. Diyan sa may Central Luzon Region 3, tanging ang probinsya ng Aurora ang nahaharap sa matinding pagbaha o banta ng matinding pagbaha. Sa Region 4A naman o Calabarzon, tanging ang probinsya ng Quezon o ang Quezon Province ang nahaharap sa banta ng malawakang pagbaha. Sa may Mimaropa Region o Region 4B ay nakasailalim po sa flood warning ang probinsya ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque at maging dyan sa may probinsya ng Palawan. Sa Region 5 o Bicol Region, nakasailalim sa flood warning ang mga probinsya ng Masbate, Sorsogon, probinsya ng Albay, Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte. Ang mga naturang lugar, mga kabomboy, apektado po ng mga pagulan na dulot nitong northeast monsoon dyan sa may Northern Luzon at shear line sa narabing bahagi ng Luzon. Samantala, umabot na sa mahigit 29.6 tonelada ng basura ang nakolekta ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Kasunod pa rin niya ng tuloy-tuloy na cleanup drive sa kabuuan ng nagdaang New Year celebration. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority Metro Parkways Clearing Group o MPCG, tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng bulto ng mga basurang inilalabas ng mga residente mula noong Enero 1 kung saan malaking bulto nito ay nagamit sa kaliwat kanang handaan. Inisyal na 6.63 truckload ng basura na ang nakolekta ng mga ito. Maliban kasi sa mga basurang naiwan sa mga parke kasunod ng malawakang selebrasyon ay mataas din ang bulto ng mga basurang nagmula mismo sa mga residential areas. Patuloy naman ang panawagan ng Metropolitan Manila Development Authority sa publiko na sundin ang tamang pagtatapon ng basura at huwag basta ikalat ang mga ito. Sa iba pa mga development, dumepensa itong si National Security Advisor Eduardo Anyo sa ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na reorganization o pagbabago sa mga opisyal na bumubuo o bahagi ng National Security Council. Una pong inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos ang Executive Order No. 81 Series of 2024 na naging basehan ng naturang hakbang. Dito po'y tuluyang tinanggal si Vice President Sara Duterte bilang miyembro o bilang kasapi ng konseho. Kasama rin po sa mga natanggal ang dating mga pangulo ng bansa. Katwiran ni Secretary Anyo na nagsisilbi rin bilang National Security Council Director General, ang naging hakbang ng Pangulo ay mahalaga para mas mapalakas pa iyong formulation o ito ho yung pagbuo ng mga pulisiyang nakakaapekto sa national security. Ang National Security Council niya ay isang advisory body at ang komposisyon nito o bumubuo rito ay salig pa rin sa kapangyarihan at desisyon ng Pangulo ng Pilipinas. Inihalimbawa rin ng National Security Advisor ang nilalaman ng Administrative Code of 1987 na nagbibigay kapangyarihan sa Pangulo ng Pilipinas na tuloy-tuloy na i-reorganize ang administrative structure ng Office of the President kung saan ang konseho ay bahagi nito. Maging ang mga nakalipas na administrasyon niya ay nagsagawa rin ng reorganization sa mga bumubuo ng National Security Council upang matugunan yung pangangailangan at takbo ng kanilang administrasyon. Ang naturang hakbangan niya ay dahil na rin sa kasalukuyan at posibleng lalabas pang mga banta sa pambansang seguridad na kailangan pong tugunan ng Administrasyong Marcos. Samantala, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan ng pamuluan naman ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Abay naasahan pa rin ang buos ng mga pasaherong pabalik sa Metro Manila ngayong weekend. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Kelly Cordero.
Inaasahan ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na ngayong weekend ang buhos ng mga inbound passengers o yung mga pasaherong pabalik na sa Metro Manila mula sa kanilang mga probinsya. Ayon kay Jason Salvador, spokesperson ng PITX, bukas, Linggo, January 4 hanggang Lunes ang posibleng balik ng mga umuwi sa probinsya nitong holiday season. Nitong mga nakarang araw, halos pantay lang daw ang bilang ng mga inbound at outbound passenger. Samantala ngayong araw, January 4, nakapagtala ang naturang terminal ng foot traffic na nasa 54,797 as of 11 a.m. Habang kahapon naman, nauna nang iniulat na nakapagtala ito ng nasa 146,982 as of 7 p.m. Halos pantay nung holiday season. Marami rin nagsipagbakasyon dito sa Metro Manila. Sumingin-tingin ng mga pailaw, di ba? Kaya halos parehas, no? Pero sa tingin natin, sa linggo, karamihan dyan yung galing na ng probinsya. So yung sumagad talaga. Sumagad ng bakasyon nila. Paalala ng pamunuan ng PITX sa mga babiyahe pabalik ng Metro Manila, magbao ng mahabang pasensya dahil sa inaasahang mas mataas pa na bilang ng mga pasahero sa mga susunod na araw, mahabang pila at traffic sa mga kalsada. Baka pwedeng huwag kayo magsabay-sabay. Pag pinagpaliban nyo yung pag-uwi nyo ng Metro Manila, asahan nyo magkakaroon ng konting pila, sabay-sabay yan. So pagka ganun, maganda sila ng konting pasensya dahil siyempre, magkakaroon ng konting pag-iintay. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nananatili pa rin mataas ang presyo ng mga gulay sa kabila po yan ng tuluyan ng pagtatapos ng holiday season kung saan kaliwat kanan ang naging mga handaan o selebrasyon. Batay po sa monitoring ng Department of Agriculture sa mga merkado sa Metro Manila o dito po sa National Capital Region, nananatili pong mataas ang presyo ng kamatis, siling labuyo, ang bell pepper, ang broccoli, cauliflower, carrots, bagyo beans, patatas, repolyo at maging ang pechay. Lumalabas na kada kilong presyo ho ng kamatis ay aabot na ng hanggang sa 350 pesos. Ito ho'y tumaas ng hanggang sa 80 pesos o 80 pesos kada kilo mula po sa dating presyo nito. At ito ho'y natukoy na 270 pesos lamang sana kada kilo nitong nakalipas po na linggo. Sa presyo naman po ng iba pang mga highland vegetable, mga kaumbo narito, ang bell pepper o ang kamatis po ay 350 pesos kada kilo. Ang bell pepper aabot po ng hanggang sa 900 piso o 900 pesos kada kilo. Halos 1,000 na po ito. Ang broccoli naman aabot ng 370 pesos kada kilo. Ang cauliflower aabot po ito ng 320 pesos kada kilo. Ang carrots, ito ho'y umaabot ng 280 pesos bawat kilo. Ang bagyo beans, ito ho'y nasa 200 pesos bawat kilo. Ang patatas o potatoes, aabot po ng 220 pesos bawat kilo. Ang repolyo o cabbage, ito ho'y 150 pesos bawat kilo. Para naman po sa presyo ng pechay, bagyo pechay, aabot po ito ng 120 pesos bawat kilo. Maging yung presyo po ng mga lowland vegetable ay nananatili din pong mataas. Kinabibilangan po ito ng ampalaya. Ito ho'y nasa 160 pesos bawat kilo. Ang string beans naman ay aabot po ng 160 pesos bawat kilo. Ang eggplant o talong, ito ho'y nasa 160 pesos kada kilo. Abang ang pechay Tagalog ay nasa 120 pesos bawat kilo. Ito po yung regular na pechay, mga kabombo. Ang squash o kalabasa aabot po ng 70 pesos bawat kilo. Ang mga naturang presyohan, mga kabombo, ay ang pinakamatataas na presyong na monitor ng Department of Agriculture sa mga palengke dito po sa National Capital Region, habang meron pa rin pong ibang mas mataas o mas mababa, depende ho yan sa kalidad ng mga ibinebentang mga gulay. Una na nga pong sinabi ng Department of Agriculture na malaki raw yung naging epekto ho ng mga magkakasunod ng mga bagyo doon ho sa supply at presyohan ng gulay dito sa ating bansa. Sa iba pa mga balita, abay tatanggap na ho ang Korte Suprema ng aplikasyon para naman sa 2025 bar examination simula Enero 8. Batay sa anunsyo na nilabas ng Korte Suprema, magtatagal ito hanggang Marso 17 ng taong ito. Ayon pa sa kataas-taasang hukuman, kailangang makumpleto ng lahat ng mga aplikante ang kanilang mga profile, application form, uploaded digital copy ng mga documentary requirement at magbayad ng nasa 12,800 na application fee sa pamagitan ng Bar Applicant Registration System and Tech Assistance o Barista, ang nagsisilbing online platform ng Korte Suprema. Para sa mga bagong aplikante o dati nang kumuha ng pag-usulit at mga refresher na wala pang accounts sa naturang sistema,
Maaaring magparehistro ang mga ito sa pamagitan ng judiciary.gov.ph. Batay naman sa polisiya ng Supreme Court, kapag natanggap na ang Notice of Approval, kailangan maisumite ng mga aplikante ang printed at signed copy ng kanilang application form, kasama na ang physical copy ng mga mandatory requirements sa Office of the Bar Confidant. At ang pag-usumite nito ay sa loob ng 10 araw matapos matanggap ang Notice of Approval. Ang 2025 bar examination ay nakatakdang isagawa sa Setyembre 7, Setyembre 10 at 14 sa pangunguna pa rin pangunguna naman ni Associate Justice Ami Lazaro Javier na magsisilbing chair. Nanindigan naman ng Department of Social Welfare and Development na bawal ang mga kandidato sa payout site ng ayuda sa kapos ang KITA program. Ito ho yung kontrobersyal na AKAP program sa panahon ng pangangampanya. Ayon kay Social Welfare Department Secretary Rex Gatchalian, ito ho'y isa sa mga mahihigpit na guidelines na kasalukuyan nitong binubuo kasama sina Labor Secretary o Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguasma at Socio-Economic Planning o National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan. Ang mga naturang guidelines ang siya pong susundin para sa striktong implementasyon ng mga kontrobersyal na programa. Ayon pa po sa kalihim, ang pagbabawal sa mga kandidato at mga politiko ay isa sa mga paunahing safety net para hindi mabahiran ng politika ang naturang programa, lalo na kung nagsimula na ang pangangampanya. Ang binubuong guidelines niya ay ibabatay rin sa kasalukuyang jurisprudence na magtitiyak na mga kandidato ay hindi ho gagamit ng mga public funds para lamang maisulong ang kanilang kandidatura. Kasabay nito ay nakatakda muling makipagpulong si Secretary Gatchalian kina Secretary Laguasma at Secretary Balisacan para mabuo at tuluyang maisapinal ang joint guidelines para sa implementasyon ng ayuda para sa kapos ang KITA program. Ayon sa kalihim, bagaman tatanggap pa rin sila at ito'y tatanggapin pa rin nila ang mga referral ng mga kongresista, mga senador, mga alkalde at iba pang mga lokal na opisyal, pero hindi pa rin anya tiyak kung aaprubahan o mapapabilang ang mga ire-refer na pangalan sa kabuang listahan ng mga benepisyaryo. Sa hulian niya, sasalain pa rin ang mga pangalan, salig po yan doon sa mahigpit na guidelines na susundin para ho sa implementasyon ng kontrobersyal na AKAP program. Samantala, nakahuli ang Land Transportation Office na aabot sa 600,039 mahigit na mga motorista dahil sa iba't ibang paglabag sa mga batas trapiko at nakapag-impound nito ng nasa 29,709 na mga bihikulo sa taong 2024. Sa isang pahayag, sinabi ni Land Transportation Office Assistant Secretary Vigor Mendoza II na tumaas ito ng 20.75% ang bilangan ng mga nahuling motorista sa nakalipas na taon kumpara sa parehong panahon naman noong taong 2023. Iniugnay pa ni Mendoza ang pagtaas ng apprehension sa mas mahigpit na pagpapatupad ng mga patakaran sa kaligtasan sa kalsada at sa mas mataas na presensya ng mga enforcer mula sa LTO, Philippine National Police at mga lokal na pamahalaan. Samantala, pinuri naman ni Mendoza ang mga enforcer dahil sa kanilang dedikasyon sa pagpapatupad ng mga batas trapiko. Aniya, karamihan sa kanila ay nagsisilbi pa ng gabi at pati na rin sa madaling araw upang tiyakin ang pagsunod sa batas. Ang LTO Calabarzon naman na nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga nahuling motorista noong nakalipas sa taon na umabot ho sa 109,159, isang 144.11% na pagtaas kumpara noong taong 2023. Pinalakas naman ng LTO ang kanilang operasyon laban sa mga iligal na sasakyan, kabilang na mga anti-colorum drive at mga operasyon laban sa mga truck na sobra ang karga at may mga sirang gulong. Samantala, sinabi pa ng opisyal na ang kabuang bilang ng mga na-impound na sasakyan noong nakalipas na taon ay tumaas naman ng 21.93% kumpara sa 24,366 na na-impound noong 2023. Ipinahayag pa nito na ipagpapatuloy ng kanilang ahensya ang kanilang pagpapaigting sa mga operasyon bilang bahagi ng pag-isikap ng gobyerno para sa kaligtasan ng lahat ng gumagamit ng kalsada. Ayon pa kay Mendoza, hayaan na magsilbi paalala ang resulta ng kanilang operasyon sa mga motorista at patuloy nilang palalakasin ang operasyon upang tiyakin na lahat ay sumusunod sa mga batas trapiko. Meron na ho tayong 20 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Ang Commission on Elections magpapatuloy daw sa pag-imprenta ng mga baluta pagsapit po ng Enero 6. Sa araw na po ito ng Lunes kahit may mga nakabinbin pang mga apela. Mga politiko naman ay pinaalalahanan po na huwag samantalain ang Traslasyon 2025. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Pinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na magpapatuloy ang pag-imprenta ng mga balota sa Enero 6 sa kabila ng mga may nakabinbin pang mga apela at mga kaso ng disqualification. Ayon kay Garcia, handa na sila sa balota at ilalabas na rin nila ngayong weekend ang ballot face template o yung magiging itsura at lalamanin ng balota. Ang mga kandidato na idineklarang final at executory ay hindi sasama sa balota, ngunit kung sila ay makapagbibigay ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema, susundin ito ng komisyon at ilalagay ang kanilang pangalan sa balota. Dagdag pa niya na sumulat na rin siya sa Korte Suprema para ipagbigay alam na magsisimula na ang komisyon sa pag-iimprenta ng mga balota. Anya, kailangan nilang sundin ang ginawa nilang timeline sa eleksyon para hindi naman sila makukulangan sa pagkumpleto ng bilang ng mga balota. Samantala, nagpaalala rin si Garcia sa mga politiko na huwag gamitin ang Traslasyon 2025 para lantarang mangampanya para sa eleksyon. Anya, respetuhin naman ng mga politiko ang karapatan ng mga tao sa pananampalataya. Gusto lang natin paalala sa mga politiko na i-take advantage yung ganitong klaseng prosesyon at isang aktibidad ng simbahan na sana igalang naman nila ang karapatan din ng mga kababayan natin sa pananampalataya. Sa amin, hindi namin kayang pigilan ng kahit na sino na magpa-file ng kasong disqualification laban sa kahit na sinong politiko. At wala rin makakapigil sa amin na i-disqualify ang lahat ng politiko na lalabag sa kung sa palagay namin ay may paglabag. And therefore, warning yon sa kanila. Kung sinasabi lang natin, isang araw lang po ito kumpara sa 45 araw ng kampanya sa lokal na posisyon at 10 araw sa national na posisyon. And so therefore, ibigay na lang po natin dito sa mga mananampalataya yung araw na ito at huwag na po natin i-take advantage. Maaari pa rin tumulong sa araw mismo ng prosesyon pero hindi dapat maging sanhi sila ng aberya. Yung nagkalat yung campaign materials, alam naman natin, wala nga nakalagay na vote for, pero yung mga pagbumuka nakalatag na. Gagamit pa sa private properties. Tapos yung iba magpapakain pa sa may kalsada pa kung saan dadaan ang prosesyon. Hindi ba parang pagwawalang hiya yun dito sa isang sagrado na aktibidad? So ang ating pong pakiusap, nandito ang COMELEC upang makipagtulungan sa kanila sa organizer po nito, lalong-lalo na yung maging maayos matapos magmula ng madaling araw hanggang sa gabi. Ito, isang araw po, ibigay na po natin sa Diyos yung araw na yan. May 90 days naman sila at 45 days. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Kaugnay pa rin mga kaumbo sa nalalapit na Traslasyon 2025, magtatalagang Philippine Red Cross ng mga volunteer, mga kawani at mga resources para ho sa fiesta ng Nazareno de Quiapo. Ito ho'y gaganapin sa Enero 9. Aabot sa 500 mga tauhan ang idedestino kasama po ang 17 mga first aid station at 18 mga ambulansya mula dito sa Metro Manila. Habang may karagdagan pa mga ambulansya at mga scooter na nag-standby din para ho sa mga biglaang pangangailangan na pagresponde. Magkakaroon din ng emergency medical unit at 50-bed capacity ward. Binanggit nila Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard Gordon at Secretary General Dr. Gwen Pang na ang kahandaan at pagtutulungan ay upang matiyak ang kaligtasan sa panahon ng aktibidad at mahalaga dahil inaasahang dadaluhan ito ng hanggang sa 6.5 milyon na katao o higit pa. Abangan mamaya mga kabubo, makakausap po natin ang nagsisilbi pong chairperson ng Teachers Dignity Coalition, si Ginoong Benjo Basas. Kaugnay po ito mga kabubo doon sa kontrobersyal na pondo ho ng Department of Education. Although initially, meron pong tapyas na hanggang sa 11 o 12 billion pesos. Pero doon po sa inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pondo para ho sa 2025 ay kahit papaano nadagdagan yung pong pondo ng Department of Education. Kasunod po yan mga kabubo ng kontrobersyal na pag-aproba ng Bicameral Conference Committee. Mamaya, makiki-update po tayo kasi may plano ho yata ang Teachers Dignity Coalition na questionin muli yung ilan pang mga nilalaman o provision sa ilalim po ng budget ng budget ng Department of Education para po sa 2025. Samantala ho muna. Samantala, ito namang si ACT Teacher Party List Representative Franz Castro abay may hiling sa Kongreso ngayong pagpasok ng bagong taon
Taas pasahod naman sa mga manggagawa na isbigyang pansin ng kongresista. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Hiniling ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na unahin ng Kongreso ang pagtalakay sa usapin ng mababang sweldo ng manggagawa. Umaasa ang naturang kongresista na bipansin ang pagbibigay ng karagdagang pasahod para sa mga nagtatrabaho. Giit niya, kulang ang kasalukuyang pasweldo sa mga manggagawa dahil ito ay hindi na nakakasabay sa pagtaas din ng mga pangunahing bilihin. At mahalaga din sana na matalakay din yung pagtaas ng sweldo ng ating mga manggagawa dahil ito yung clamor na matagal na hinihiling sa Kongreso, sa administrasyon ni Marcos kasi hindi kasi sasapat yung mga barya-baryang ibinibigay ng mga regional wage board. So, ang taas na ng porsyento ng inflation mula nung naupo ang Marcos administration at yung yung pagtaas ng mga bilihin na hindi naman sumasabay yung sweldo ng ating mga manggagawa. So, hopefully masabay din yan na matalakay sa House of Representatives. Dagdag pa niya, sa pagpatuloy ng mga pagdinig sa Kongreso ngayong bagong taon, nais niyang matutukan ng mga komite, partikular na sa House Quinta Committee, ang presyo ng mga pangunahing bilihin, kung saan sinabi din niyang dapat mapigilan ang patuloy na pagtaas ng mga presyo nito, lalo pat kung matuktasan pa nila na merong pananamantala sa bahagi ng mga negosyante. Alam ko magtutuloy-tuloy pa rin yung mga hearings ng Quadcom, itong good government at ito nga yung Quinta Committee dun sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin, bigas at iba pa, at isasama na yung mga utilities, yung kuryente, tubig, na mahalaga na matalakay din at makita natin yung mga dahilan ng mga hindi na mapigil-pigil ang mga pagtaas, yung mga kumbaga kung may nakikita kami na pagsasamantala ng mga negosyante, mga kapitalista, ay hopefully ito sa pagbubukas ng taon or ng Kongreso ay matalakay yan, tuloy-tuloy yung mga hearings. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 27 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Bago tayo umusad sa iba pang mga lokal na balita dito po sa ating bansa, mga kabombo, update po muna tayo mula dyan sa may China. Kasama ho natin ang ating Bombo International News Correspondent dyan. Nakabase po dyan sa may Sichuan, China, si Bombo Florence Marzonia. Ito ho'y kaugnay pa rin, mga kabombo, dito ho sa sinasabing tinuturo bilang bagong kaso po ng pneumonia dyan sa may China. Kagano po ito katotoo? Kasi sabi po ng Department of Health, parang fake news po ito. Wala pong, so far, wala pa pong mapagkukuhanan ng akma ng mga impormasyon ukol po dito. Although sa social media nga, medyo marami-rami na yung pong mga post about ho dito. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Bombo Florence, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Victor. Kamusta ko kayo dyan? Nabalitaan po natin itong sinasabi, kumakalat po sa social media ngayon, na sinasabing bumalik na po ang COVID sa China. O ano to, fake news ba? Kasi sabi ng DOH, parang fake news. Dyan sa inyo, ano pong kwento ho dyan? Hello po, good morning. I am Florence po and I'm in China right now po. Hello po, good morning. Actually po, nung nakita ko yung news dun sa mga post po, ang daming post ko talaga nakita sa FB, ayan sa SOCMED. Sabi ko sa kanila, bakit may ganito? Never naman namin ito nabalitaan here in China. And then, para to clarify kung totoo ba talaga or hindi nga ako hindi talaga ako nanonood ng balita dito kasi nga hindi ako fluent pa in Mandarin at hindi pa ako masyadong nakakaintindi ng Mandarin. So, nagtanong ako sa husband ko, sabi ko sa kanya, totoo ba to? Sabi niya, ano yan? Sabi ko, may COVID-19 daw or bumabalik. Sabi niya, ha? No, there's no mga sakit na ganyan. Kasi kung meron man, sabi niya sa akin, walang pasok yung mga sabi niya sa akin po. So, sabi niya, fake news po daw yan.
So, ibig sabihin, tama yung sabi ko ng Department of Health, na fake news itong kwentong ito. Pero ano ba ngayon yung kasalukuyang panahon nyo dyan sa may part ng China? Bumabagsak pa yung temperatura o yung level po ng temperatura dyan? O yung regular climate cycle lang ko talaga yan? Regular siya na climate cycle, I think, kasi yearly ganito siya, nangyayari din talaga. Kasi may winter, summer, autumn, spring dito. So sa part namin, dito part na southwest part po kami, medyo hindi gaanong kalamig yung panahon dito. Although, mapalo po siya ng 2 degrees to 5 degrees po. Pero hindi naman siya nagne-negative. Unlike po sa north part po of China, umaabot po doon ng 10 degrees, negative po kasi may snow. Dito sa part po namin, more on lamig at hangin lang po. At nagkukos po talaga ng sakit po. Okay. Ngayon pa man, ingat-ingat po kayo. Ang ating katandem, si Bombo Victor. Bombo Vic. Ma'am Florence, matanong ko lamang kung kayo ba mismo ay nakaranas din itong naturang flu at how about naman po itong pamilya mo dyan? Okay po, yes po. Actually, yes. Kaming lahat dito, yung member ng bahay na to, 5 po kami, nakaranas po kami ng ubo at sipon. Unang nagkasakit po yung anak ko, for 3 weeks po talaga siya. Ubo, sipon, hirap matulog kasi nangangati talaga yung lalamunan niya. After nun, yung anak ng sister-in-law ko din, ubo, sipon, ganun din po. And then yung sa asawa ko, nakaranas din siya. Actually, umabot ng 1 month yung ubo niya. Pero yung lagnat niya umabot ng 1 week. And nakatatlong balik po siya sa clinic po para yung gamot. Kasi yung nanghihina na talaga yung katawan niya. So, after naman nun, gamot, basta may proper medication, healthy food, okay na naman po siya. And then pagtapos niya po, lagnat, ako naman po yung sumunod. Inubuin po ako sinipon, pero thankfully hindi lagnat. Ayun. Opo. So finally ma'am, baka meron po kayong message sa mga nag-aalala ng mga kamag-anak po ninyo dyan at lalo na doon sa mga inakalang nagbalik nga itong COVID kahit hindi naman pala ito totoo at baka meron po kayong paalala sa kanila ma'am. Yeah, hello po, ayan. Sa mga nandiyan po sa Philippines na natatakot po about dito sa akala nila po meron na namang COVID, parang second strike ng COVID. Don't you worry po kasi dito po wala naman pong parang nangyaring lockdown pa yung emergency at wala naman po kaming nakikitang parang sign pa po na mangyayari yun kasi wala naman po talaga. So wag po kayong mag-alala pero sabi nga natin, prevention is better than cure. So ang gagawin na lang natin, let's be healthy, eat proper food po, and iwasan yung mga nakakasama sa katawan natin para palakasin yung immune system natin. Kasi sa panahon talaga ngayon, lalo na pag malamig, actually, nung nasa Pilipinas ako, konting ulan lang, konting lamig, maano din ako, parang marupok din ako sa sakit. Pero yun lang, wag lang natin masyadong isipin na ipag-pray na lang din po natin na wag bumalik yung COVID-19, yung COVID, diba? Kasi hindi siya magdudulot ng maganda para sa atin. Ingat-ingat po kayo dyan, Bombo Florence, at hanggang sa mga susunod na kayo po may makausap. Ingat po kayo dyan. Ang ating Bombo International News Correspondent, nakabasa po dyan sa may Sichuan, China, si Bombo Florence Marzonia. Kaugnay pa rin po dito sa una hong nagkalat na mga balita, mga kabombo, na sinasabing parang bumabalik na po ang COVID-19. Actually, may mga balita ho dito na parang natukoy na bago pong uri ng pneumonia, which is halos kapareho din ho kasi doon sa unang balita ho noong 2019 about coronavirus 2019 o COVID-19. Kaya ho medyo marami po yung nababahala pero at the same time, agad din naman pong naglabas ng statement ng Department of Health na ito ho'y wala pong katotohanan at wala pong verifiable information. Yan po yung term na ginamit po ng Department of Health ukol po dun sa sinasabing pagbabalik ng COVID-19. Ulit po natin, makakausap din po natin mamaya ang chairman, nagsisilbi pong chairman ng Teachers Dignity Coalition, si Ginoong Benjo Basas. Abangan po yan mamaya mga kabombo sa iba pang mga update po muna tayo. Inaasahan pong ilalabas ng Department of Agriculture yung pinal na desisyon nito ukol sa planong pagtanggal doon ho sa mga label ng mga imported na bigas na ibinebenta sa mga merkado.
Ito ay kasunod pa rin ng nauna pong pakikipagpulong na ginawa ng mga matataas na opisyal ng Department of Agriculture nitong Enero 2 para bumuo ng mga regulasyon o mga pulisiya ukol sa naturang plano. Maalala pong pinuna nitong si Secretary Francisco T. Laurel Jr. ang mga naturang label dahil sa umano'y pang-aabuso sa mga ito at ginagamit para humanipulahin ang presyohan ng bigas lalo po ng imported rice. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang nauna pong pulong ay agad pong sinundan ng konsultasyon kasama ang iba't ibang grupo na nasa ilalim ng rice industry. Sa lalong madaling panahon niya, ilalabas ang mga mabubuong plano at mga guidelines ukol dito. Ito pong Disyembre 26 ng taong 2024 nang inanunsyo ni Secretary Laurel Jr. yung planong tanggalin na mga label na premium at special sa mga imported na bigas na ibinebenta sa mga merkado. Kasunod na rin po yan ng ilang serye ng pag-iikot sa merkado at natuklasan na inaabuso ang mga naturang label para bigyang katwiran ang mataas na presyo ng bigas. Samantala, inihayag ng Department of Social Welfare and Development DSWD noong nakalipas na Biyernes o kahapon huyan na nakipagpulong sila sa iba pang ahensya ng gobyerno upang gawing food banks ang mga piling Pogo Hubs o Philippine Offshore Gaming Operators Hub bilang bahagi ng kanilang layunin na wakasan ang gutom sa bansa pagsapit ng taong 2027. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang paglaban sa gutom ay isa sa 3 paksa na kanilang tatalakayin kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa unang cabinet meeting ng taon o sa susunod na linggo huyang gaganapin. Sinabi pa ng kalihim na nagbunga ng magandang resulta ang mga programa laban sa gutom, partikular ang food stamp program na kanilang palalawakin ngayong taon. Ang mga programang ito ay pinatutupad sa mga pinakamahihirap, pinakanagugutom at pinaka-stunted na probinsya sa bansa ayon pa yan sa kalihim. Layunin nilang mapalawig ang proyekto sa 600,000 na mga benepisyaryo ngayong taon matapos makilala ang nasa 300 o matukoy ang nasa 300,000 na benepisyaryo noong nakaraang taon. Orasyon natin, meron na lamang ko tayong 23 minutes bago po sumapit ang launa ng hapon. Tulad po ng nababanggit natin kanina, update po muna tayo mga kahumbo. Kasama po natin ang nagsisilbing chairperson ng Teachers Dignity Coalition. Grupo ho ng mga kaguruan sa buong bansa. At ito ho'y kaugnay doon ho sa controversial nga na budget ng Department of Education o ng Education Sector for 2025. Si Ginoong Benjo Basas, magandang tanghali po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama ko natin si Bombo Victor. Kamusta ho kayo, sir? Yes, magandang umaga po, no, Sir Genesis and Sir Victor. Morning po sa lahat ng nakikinig natin. Thank you so much for joining us uli, Sir Benjo. Naging controversial nga po ito pong budget ng Department of Education. Pagkatapos ho nung pag-aproba ng Bicameral Conference Committee doon sa kanilang report, and then after that ay yun pong kumalat na hanggang sa 12 million o billion pesos yung tinanggal po na budget. And then after that, yun pong inaprubahan lately ni Pangulong Marcos na 2025 budget ho natin, pero parang kulang pa po yata. Yun pong budget para ho rito, which is hanggang 1.05 trillion pesos. Anong take ho ninyo sa kabuuan po na budget ng Department of Education for 2025, sir? Well, specific po yung DepEd budget naman ay halos hindi naman na nagbago. In fact, napawasan nga from the NEP, yung National Expenditure Program, to what the BICAM has approved. And of course, eventually in-approve din ng Presidente. So, hindi na naabot ng 800 billion. Ang tinutukoy na 1.05 trillion ay yung budget ng buong education sector. Na yun nga, na medyo kakaiba ngayon kasi isinama yung budget sa iba pang mga ahensya na nagbibigay ng mga education gaya ng PMA, PNPA, National Defense College, na previously ay kumbaga nakabilang doon sa budget ng DILG at ng DND respective. So ngayon medyo nakakagulat. Parang ginawa lang ito sa Sir Victor. Ginawa lang para mag-appear na yung budget ng education sector ay pinakamataas at ibinilang dito sa tinatawag na education sector itong mga ahensya na ito na traditionally ay hindi naman talaga kasali dito sa
budget ng education sector. You're saying, sir, ay parang ginawang pantakip butas yung budget ng PMA, PNPA sa ilalim ng Department of Education para masabi na, well, pinakamataas pa rin ang education budget kahit na hindi naman. May plano ho tayo dito, about to dito? Yes, talaga ito ay inikutan lang talaga yung batas. No? Masabi lang. No? In fact, token din yan no? Kaya kasi, yun na nga, no? Inikutan na nga lang, sinama yung iba't ibang ahensya, no? Pati yung pampasweldo, isinama, no? Tapos, lumabas ay napakalit pa rin. No? 1.05 trillion against 1.03 trillion no? For DPWH, no? So, lalabas, DPWH pa rin ang may pinakamataas no na pondo no in terms of an individual or single agency po no. So doon po sa tanong kung may plano, yes po. So in fact no, bago mag-weekend ay nakapag-usap na rin kami sa aming mga abogado so, at inihahanda na po no yung petition dadalhin po namin sa Korte Suprema. Sorry, may I be particular, Sir Benjo, anong petition po ito and ano yung gusto ho nating questionin about dito? Yung constitutionality po, no? Kung questionin natin yung legalidad, no? Yung constitutionality po nito. No, dahil sa basa namin, sa initial na basa namin, no, yun nga po, no, yung hindi naman talaga ito, no, natin pwedeng sabihin na budget sa edukasyon, kasi ang tandaanan ng ating saligang batas dapat pinakamataas ang pondo no ng edukasyon, no, at pag tinuloy pa natin ang pagbasa doon lumalabas no yun ay para sa mga guro mga guro na magtuturo no doon sa mga bata no. So kaya ang aming paniwala no dito sa provision na po na iyan ng saligang batas no, ang tinutukoy diyan na education sector ay yung basic education no, and then perhaps even some colleges or universities na nagbibigay talaga ng edukasyon sa ating mga taong bayan at hindi yung mga specialized no na courses gaya ng paano ba maging police, paano maging local government executive no, o paano maging militar o sundalo no. So sa tingin namin kailangan ma-clarify yan no. Hindi naman namin sinasabi no na ito illegal talaga, 'di ba? Pero there is a question no of legality in this particular GAA for 2025 no. And considering no na mula nung unang panahon hanggang sa maaalala po natin ang edukasyon talaga ang may pinakamalaking budget no sa ating bansa no. At hindi kasali itong mga ahensya na binabanggit natin ngayon na Local Government Academy, Public Safety College no, itong National Defense College no. Hindi po kasama 'yan no. Pinakamataas ang budget ng edukasyon pag edukasyon dati combined yung CHED, TESDA at SUC at DepEd no. Pero kahit nga alisin natin no the single agency no na binibilang po yung DepEd, pinakamataas pa rin po dati no. Ngayon medyo nagbigay po ng prioridad no dito sa DPWH no. At dapat makita rin no para makita rin ng taong bayan kasi yung kumbaga tinatawag natin na fiscal justice no. Saan ba napupunta yung pera no na pinag-aambag-ambagan ng mga Pilipino no? Kailangan no makita ho natin yan at sa tingin namin ang tangi na lamang no na recourse natin ay dalhin ito sa korte no para once and for all no ma-desisyonan no kung ito ba ay constitutional o hindi no. Sige, Bumo Victor, with your questions? Sir Benjo, on my part naman gusto ko lamang malaman kung ano po ba itong mga specific na mga project ang posibleng maapektuhan nga nitong pagtatapyas sa budget ng Department of Education at ano naman po ang epekto rin nito sa mga guro at estudyante natin. Well, initially no ang natukoy no doon sa budget ng DepEd na 750 something billion no. Initially ay syempre yung DepEd computerization program no. Itong computerization program, ito po yung flagship program ng Department of Education para mag-provide no ng teknolohiya no doon sa ating mga eskwelahan, particular of course yung internet connectivity no, yung
yung provision ng mga laptop computers, no, at iba pa, no. So magsuffer yan, no. At sa tingin natin ay hindi ito makatarungan, no. In the first place, sinasabi rin naman talaga ng gobyerno, sinasabi ng DepEd, sinasabi ng ating Pangulo mismo na ngayon ay magiging technology-based, no, yung ating pag-aaral. But hindi ito nag-reflect, no, doon sa budget na nilagdaan po ng Pangulo. Medyo kung kayo po mismo ang tatanungin, sapat bang dahilan na may nakita umano itong mga mambabatas na hindi maayos nga na paggamit ng pondo ng DepEd kaya tinapyasan ito ng pondo? Well, kung yan, no, ang dahilan, no, dapat nating i-review lahat, no, ng ahensya, no. Siyempre yung DepEd, no, well, may claim din naman yung DepEd na may utilization naman sila na mataas, di ba? Pero sige, sa discussion lang natin, no, sabihin na lang natin na gano'n na meron talagang hindi na-utilize ang DepEd o kahit pa sabihin natin may irregularity, no, baka merong katiwalian or whatever, no. At mahaba itong istorya na ito, no, mula 2021, ano, ay problema na yan, ano, dito sa DepEd computerization program. Hindi po kami pumipikit diyan, ano, hindi namin pinagtatanggol ang DepEd dahil gusto lang namin ipagtanggol, ano po. Ang sinasabi ho namin dito ay kailangan natin din, ano, na i-review, no, itong paano ginagasta ito ng DepEd. In fact, noong 2022 nagkaroon na po, no, ng congressional hearing tungkol diyan, no, sa computerization program din, no. At nakita nga, 'di ba? May rekomendasyon na yung Senate Blue Ribbon Committee, no, nasampahan ng kaso itong mga ilang opisyal ng mga DepEd at mga dating opisyal, ano po, no. Dahil diyan sa sinasabing irregularidad, no. At kapabayaan, no? So kung merong irregularidad o kapabayaan, alinman sa dalawa o itong dalawang ito, no, meron namang remedy at merong paraan, ano, para habulin ito ng ating gobyerno. Kahit ang Kongreso mismo, 'di ba? Meron siyang oversight function, Di gamitin niya 'yon, 'di ba? At tsaka siya magpasya, no, ng pagsasampa o magrekomenda ng pagsasampa ng kaso sa mga kung sino man, ano, na mapipinpoint natin. Pero hindi solusyon, ano, na sabihin, ano, na dahil hindi nyo nagawa ang dapat nyo gawin, huwag na kayo bigyan ng budget kasi babalik yan sa Kongreso. Ang Kongreso din, no, na-miss niya ang lahat na halos ng kanyang mga trabaho, 'di ba? Yung social justice, yung job generation, ano, yung pag-unlad ng ekonomiya, lahat ng legislasyon na yan ay dapat trabaho yun ng Kongreso pero hindi niya nagagawa, 'di ba? Pero wala namang nagsasabi na wag nating pondohan ng Kongreso, 'di ba? May ganun po tayong tingin po diyan, ano. At of course, hindi po natin again, ulitin ko, no, hindi po natin i-absuelto, no, ang pamunuan ng Department of Education kung sakali po, no, na merong mga ganito pong problema po. Medyo panghuli na lamang, no. At ito nga education sector ang may pinakamalaking budget para ngayong 2025. Well, nangangahulugan po ba ito na priority na ngayon ng gobyerno ang education sector? Opo, una i-clarify ko na hindi kami kumbinsido, no, na yung education ang may pinakamalaki, no. Dahil nga doon sa mga rason, ano, na binanggit ko na, no. Kasi ginawa lang po talaga ito, no. Kumbaga facelift ito, no. Ginawa lang ito, no, kumbaga sa karpentero talagang pinilit, no, para mag-fit, no, doon sa sinasabi nating constitutional provision, ano po, no. Pero kung sakaling man, ano, sabihin na natin, ano, na ito nga ay para sa edukasyon kasi isinama rito yung pasweldo, isinama rito yung nga, no, yung mga PNPA, PMA, etc., ano po, no. Kung sakali man, ano, na ito ay para sa edukasyon, kukulangin pa rin po, no, kasi ang laki ng ating kakulangan, no, sa sistema po natin, ano. Alam naman natin yan, no, infrastructure, no, kulang po tayo sa mga learning materials, no, kulang tayo sa mga kumbaga honest to goodness na mga training, no, sa ating mga guro, no, kulang rin tayo sa mga guro mismo, no. At yung provision ng Constitution na binabanggit po natin kanina, binabanggit nun. Dapat pinakamatas ang budget sa edukasyon para yung mga teacher ay mananatiling mahuhusay na teacher at sila ay maligaya, no, sa kanilang piniling profesyon, no. More or less yun po ang tadhana ng ating saligang batas. Dapat sundin ng ating gobyerno. Ano pa man, Sir Benjo, no? Makikipag-ugnayan po kami sa inyo lalo kapag naihain na po natin yung ating petition sa Korte Suprema na babanggit po ninyo kanina to question yung legality or constitutionality nitong budget natin, ano, sa 2025. Maraming salamat. Ingat po kayo, sir. Maraming salamat din po. Magandang umaga.
Magandang araw ho sa inyo. Ang chairman ng Teachers Dignity Coalition, si Sir Benjo Basas, kaugnay po sa ilang mga usapin mga kabombo. Pangunahin po dito, iyon hong budget ng Department of Education or budget ng education sector na sabi nga ho ng naturang grupo, ito ho'y may pinakamalaki doon on paper, ito ho'y may pinakamalaking pondo pero may pantakip butas po pala dito na budget na naisingit para lamang masabi na pinakamalaki. Pero sa katotohanan, sa totoo, ay ang Department of Public Works and Highways pa rin ang siyang may pinakamalaking pondo unlike dun sa nakasulat sa papel. Ay ika nga. Oras natin, meron na ho tayong 10 o 11 minuto bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Umabot po sa 100 mga pulis ng Eastern Police District ang matagumpay na isinailalim sa surprise drug test. Ang naturang hakbang ay ginawa po kasabay ng pag-iusap ni Eastern Police District Director Police Colonel Villamor Tuliao sa kanyang mga tauhan bilang bahagi po ng paunang aktibidad ngayong 2025. Ayon kay Colonel Tuliao, ang inisyatibong ito ay bahagi lamang ng internal cleansing strategy ng pambansang pulisya. Makakatulong din ito upang magsilbing magandang halimbawa sa kanilang area of responsibility. Batay po sa datos, kabilang sa mga sumailalim ay ang 21 police commission officer, 69 na non-commissioned officer at 3 non-uniform personnel ng naturang distrito. Ibinahagi rin ng opisyal sa kanyang mga tauhan ang mga concern sa kasalukuyang area of responsibility ng mga ito. Dako ho tayo sa ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may Northern Luzon, isa pong lalaking binaril ng sariling ama patay. May update po dyan ng Bombo Radyo Lawag. Bombo Police Report. Patay ang isang binata ng pagbabarilin ng sariling ama sa Barangay 22 San Guillermo sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Nakilalang biktima na si Giovanni Cabata, 25 taong gulang, habang suspect na ama ng biktima ay si Fermin Cabata, 57 taong gulang, na isang retiradong Philippine Army na kapwa residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Randy Damo, hepe ng San Nicolas Municipal Police Station, ang sanhi ng pamamaril ay dahil nagselos umano ang suspect sa kanyang asawa at nagalit dahilan upang ilabas ang mga damit at sinunog ang mga ito. Kaugnay nito, nakita ang isa sa mga anak ng mag-asawa ang insidente at pinuntahan ng ama, saka umano sinuntok ito sa mukha. Dahil sa sobrang galit, kinuha ng ama ang baril sa kanyang kwarto at ilang beses pinagbabaril ang anak na nagtamo ng tama sa iba't ibang bahagi ng katawan. Narekobre mula sa pinangyarihan ang 2 5.56 magazine at 2 7.62 magazine, kabilang ang 5 kapsula. Samantala, harap ang suspect sa kasong Parricide at Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. So far, ang nakikita natin ay pipilahan natin siya ng Parricide, tsaka kung papasok yung 10591 niya. Isang motibo na nakikita natin ay mukhang may selos siya sa kanyang asawa. Sa ngayon, nasa kulungan na ang suspect at kasalukuyang pinaghanap ng pulisya ang baril na ginamit sa naturang insidente. Yan ang ulat mararito sa Bombo Radyo Luwag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rom Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Samantala, ito namang Philippine National Police sabay hiniling ang pagpapatupad ng signal jamming kasabayan ng Dinagyang Festival 2025 sa Iloilo na dinadayo ng libu-libong katao. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan at tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Hiniling ng Iloilo City Police Office sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated na magpatupad ng mobile phone signal jamming kasabay ng Dinagyang Festival 2025 para mas mapalakas pa ang security measures para sa libo-libo mga manonood. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Major Salamay Sangrines, ang spokesperson ng Iloilo City Police Office, sinabi itong sa formal request ng opisina na kasaad na selective signal jamming ay ipapatupad sa specific areas at time frames. Target nito na maiwasan ang possible threats kung saan involved ang mobile devices. Nilinaw rin na opisina ng signal jamming at precaution lamang laban sa potensyal na sabotahe o atake. Noong 2024, hindi inaprubahan ng signal jamming sa Dinagyang Festival kasunod ng mga reklamo sa service delays at interruptions na nag-apekto hindi lamang sa mga negosyo sa Iloilo City kundi maging sa karatig bayan
at pati na sa lalawigan ng Guimaras. Gaganapin ang highlights ng Naturang Festival sa Enero 24 hanggang 26. Isa itong traditional festival sa Iloilo City kung saan masasaksiyan ang sari-saring street performances gamit ang elaborate costumes, synchronized tribal dancing at may deep-rooted religious traditions. Ang purpose po natin ito ay masiguro talaga na yung template natin, security template natin, yung major event security framework natin na security template ay may papatupad po natin, may implement natin po sa mga local at even foreign tourists na mag-witness po ng ating dignagyang festivity at masiguro na talagang zero related incident tayo no sa highlight po ng ating festivity. For security reasons po kaya kinukonsider natin ito. Si Police Major Salamay Sanglines. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang Magat Dam naman muli pong nagpakawalan ng tubig. Yung pong spilling level malapit ng mabot dahil pa rin yan sa malawakang mga pagulaan dyan sa may Northern Luzon. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nagbukas ng karagdagang spillway gate ng Magat Dam ang National Irrigation Administration ng Magat River Integrated Irrigation System o NIA-MARIS ang ngayong araw. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Engineer Edwin Viernes, ang Flood Forecasting and Instrumentation Section Head ng NIA-MARIS, sinabi niya na kailangan nilang magpakawala ng mas maraming volume ng tubig mula sa dam dahil sa mas malakas na pag-ulang naranasan kagabi sa Magat Dam Reservoir. Sa ngayon, ang water elevation ng dam ay umabot na ng 192.40 meters above sea level at malapit na nitong maabot ang spilling level na 193 meters above sea level. Simula kasi kagabi ay umaabot na sa 1,200 cubic meters per second ang water inflow ng dam at nakakadagdag ito ng 5 centimeters bawat oras sa antas ng tubig habang ang outflow naman ay nasa 500 cubic meters per second pa lamang. Pinaalalahanan naman niya ang publiko na iwasang mamalagi sa tabing ilog, ilayo ang mga alagang hayop sa Magat River upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na insidente. Kasi ang inflow natin magit 1,000 pero ating pinapalabas lang ay nasa 500, kalahati lang yung ating pinapalabas. So at least yung pumapasok, yun din yung papalabasin natin para hindi na siya tataas yung reservoir elevation natin. O either pababahin pa natin kasi alam na natin napakalapit na tayo sa spilling level na 193. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating mga provincial station 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts. Pagkatapos po ng Bombo Radio Network News, Bombo Network News, mga kabombo, tuloy-tuloy lamang pong subaybayan ang ating mga provincial station sa pagitan din po ng kanilang mga sariling social media accounts tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa pamagitan po ng Bombo mobile app. Diyan sa may Visayas area, sa mga kababayan po natin mga Ilonggo, pwede po niyong subaybayan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Bacolod. Sa mga Cebuano, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Cebu. Sa mga Waray, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Tacloban. At sa mga kapatid po nating Akyanon, nariyan ang Bombo Radio Aklan. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe
that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Balik na diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay check nato ang balita ni Bombo Jomar Villa sang nakaligad sining pa presentasyon sang Bombo Radio. Ginpresentar naton ang reklamo batok sa isa iya ka pamilya nga nagapang lampos ang kabilya sa ila sini iyang gate at the same time nagsulod sa ila pa sining panimalay. Pagsulod sa panimalay ito ti napilasa ng iloy sang pamilya sa Maniego. Karon ato naman sinipresentar ang bahin sang piyak sining partido. Ano gibala ang rason kung naglambot sa punto nga grabe gid ang kakig sini sa isa ka pamilya kag sandigman sa pagmahusisa sa Bombo Radio madugay na kuno may konflikto ining pamilya Roscales kag pamilya sa Maniego dira sa may MV Hechanova sa distrito iya sang Haro. Pero ang problema pag isinadire ginareklamo sang pamilya sa Maniego nga ang Haro PNP partikularmente sa idalom sa pagpamuno ni Police Captain or Major Mary Jane Panes, why sila hindi sila satisfied sa pag-responde sa aton sinika pulisan. Pisar nga daw kasubo nga sila agrabyado, sandig sa ila sini iyang aligasyon, mas ginpaboran pa kuno. Suno sa pahayag sang piyaka partido ang pamilya sang agresor. Check ta si Bombo Jomar Villa Jom sa report. Please go ahead. Bombo Cham, para sa patas sining pag-waragwag na sa battery sa Bombo Radio, ang ining lalaki nga ginareklamo nga ginapahiyagan ng haras sa isa ka puloy-an sa may barangay Hechanova sa may distrito sang Haro. Matandaan nga ang nagreklamo amo si Engineer Brian Semeniego. Semeniego, hindi sa Maniego, Semeniego. Seme. Okay. Niego. Bombo Cham, na nga ang ugat gid sining nasambit sa karon nga pagbinisay kagaway paginsinihanay sang naglikad sining adlaw na kung sariin ado may ara ni sila may agin arkilahan nga bidyukuhan sa ila sining puloy-an kay pagkaaga sini birthday kuno ni Engineer Semeniego, no? Ano nga particular nga petsa ini Joms? December 26. All right. Kay pag-aga 27 do birthday ni Engineer, no? So ang natabo sila may ginarkilahan silang videokihan kag sabto sila nga tion tinaga kalokanta sila, no? Tinogoro pati singkesteng man isang ila sining ginarkilahan nga videokihan. Unfortunately, approach ko ning si Mervin Roscales, no, amo ni ang ginareklamo ang tupad man lang balay nila ni actually tupad ay man kuno sila
asa may nasambit sini karon nga barangay. Nag-approach si kuno si Roscales asa iya kag namangkot kun anong okasyon. Asa di nagsabat man kuno si engineer nga ti birthday kuno buwas December 27 na bubutsam pero tingala gani kuno si engineer nga kung paano nga naglabot sa pag-sabtanay hasta nga nakabuya na to sang medyo makahang sining matinaga ang tagsa-tagsa kag ginapahayag diri nga nagpamoyayaw pagid no ini si Roscales sa pamilya Siminiego kag bagod siniti ang isa to kuno sa ginakto nga nagkuha kuno sang kabilya ning si Roscales ini si Mervin Roscales kag ginharas ang puluyan ni engineer Siminiego hasta nga nagabot kuno sa punto nga naiguan ang ila sini nga Iloy sagtang pamutsam sa ginawiyatan sini ni Roscales nga ano todo kabilya kay may gi-provide man sila nga closed circuit television sa din nakita ni ang pagpangharas sa nga nasambit sini nga individual. So mismo no ang piyak sining kampo ang nagpadulong adres mo radyo agod nga atagon ang natabo kag magpagwa man no sa ila sining statement kay agin try man sa radyo nga malabot ang piyak sining nga bahin pero doon na lang to kagabi amo to sila na mismo no ang nagparapit diri sa ton sining istasyon no sunod diri kay Mervin Roscales ining ginareklamo Bombo-champ gin panindugan sini nga baliskad no ang pahayag karon ni Engineer Siminiego kay sunod sa natungdan at that time nag-approach sa una gid man gin confirm ni sini abangod nga nagapatigayon sila yasang video ke 10 oras na sang kagabihon kay sunod sa natungdan di ba kuno may ordinansa ang syudad nga maglapaw sa alas 10 dapat paganagano na o kunway na sa mga magahod sini nga sound sa palibot abi no especially kung atuga karon sang disturbo sa ila kay that time kuno galain pamatyag ni Mervin Roscales amo to nga agin hambalan niya ni si Engineer Siminiego nga kuno to anong okasyon so dito nagasabat man kuno si engineer nga aduway kuno sang duway kuno stuno sabat ito kag ang ginsabat ni engineer sa iya kuno ano haw do kasubong gataas tingog bla pabutsam amo to nga nag-init pagid ini si Mervin Roscales kay sakto kuno siya sining pamangkot pero sabat siya do kasubong nga nagapangakig kay do siya pa kuno ang akig nga sila kuntani ang ginasaway no so dito hasta nagsabtanay ang duha kag naglapot na sa punto nga sunod diri kay Mervin Roscales nagkuha kuno sang binangon ini si Engineer Siminiego bilang protection kuno siya sining labas amo to nga nakita sa CCTV nga nagkuha siya sang kabilya nga once kon may matabo abi nga pagpangatake man sa iya so may ibato siya no amo to nga ang kabilya to nakuha iya pato sa sulod kun sa tubang balay sang sining sambit sa sini nga taga reklamo bumutsam kag sunod sa tungdan duay man kuno siya may naiguan abi nga membro sa pamilya no that time baliskad sa payag karon sa nga tagreklamo nga naigo sa agtang ang ila siniya nga Iloy bumutsam alib lang kabahin sang pahayag ni Mervin Roscales sa ma-interview diri sa Bubo Radio. Isang 25 dito na kami nagtulog sa balay. Kay ti simpre New Year ara nga sa balay mo po sagwa na kami aktually gatulog mga 6 year na nga kami gatulog na Samon Pisto. Mga 8:30 nagpuli kami sa balay tapos ang programa ni Coco Martin. 8:30 na namo. Nagpuli kami sa balay nagtulog ko. Tinong-tinong sir pag-abot ko sir tawhay bisang kabataan dagalampang way na kay ti gabi na mo. Natulog na. Doon na mukha na ko, namulpog siya sa may gulpi ko, may nang mulpog, blasang kwan, sang stel. Doon martilyo, yung gay ko, to sakon, kay tiyang dingding sang ila nga gate. Gatapek man to sakon. Ti ko ni Miko to sa ligay ko, kay tubo ako naligay mo, kagsen man akong dingding. Gay ko to. Tinagbangon ko, kag naglantaw mo na. Tikita ko sa, dugay nagkanta sa, tiginagad ko na si Mrs. Gani. Nakamang rido galain mamatyago blaser. Ngagad ko na si Mrs. nga nakon magwa taman kay do basi do kwandi galain matyago kay nagakanta sang daan daw. Na okay na. Nagwa kami.
Tang duwa ko ni bata kagang magulang yan kakatulog tinagwa kami to anay kay gusto ko lang paliwaliwa kay natulugan ako bla doon natulugan ka na bla gulpi ka bla na mong aras bla sir Bombo Jomar be dayon pag mo to mga alas 10 na ginkuha na ako ni Mrs. Muna mabalik to sa balay kay bata to basi makabugtaw nagbalik ko to nalabayan na mo ning may nagapangarana ng mga may tambol ba mga trotot na blang dala nagapangrana okay na ya accept to ya dayon paglabay ko to nagsulod ko saka ko sa babaw pagtapos to ti mga pasado na alas 10 nagakantap sa gapon ti ang bayolis ang kwanta bla sa syudad di blas talang alas 10 dayon gin palapitan ko sa naog bla kang katuan nakan to ano mo okasyon nabatya ko ano isog-isog siya kay sige set ya sulod doors ga umausa kay ti may tiyangge das lamo ti sige kwa niya gakapot sa microphone ang piyak kay kamot ga kapot sang doors hindi sang time nga to hindi ko tubog way ko tuya ka inom kay galaing nga ni pamatya ko nang inom ko ba yuplo mo ti karon pagkuan ko to mana nakan leto bla si engineer Brian si Minigo na ti pagambale sa akon tinakamangkot ko simo kung anong oras ka na tao kaya anong oras na niyo ting sabat kina ariyo may kritika na ko simo tiyok nawaan niya ko binangon ti ko na atras ko na doon ang nilakila ko to kung ano to nakop ko skillet balay nila kaya tubang balay nila ga erino kaya na sir mo tanan nga ginapura po nila dran na mutang sa balay tubang balay nila kaya mo to may napudyot ko kung ano man to kung ginakuha niya da kabilya sabi sa interview mo siya kabilya ti nakita ko to may nag-erino kaya das tubang balay at mo to napudyotan ko kag nakin pwede iti sa kainit mo bla sir ikaw bla ang katon nga bago ka lang na rimong na tulugan ikaw pa yung katon nga ti tao mo lang tamo impito tamo tama na sang ako niya nga ligasyon sir si engineer lantawan nyo lang sir kung para patas ta gusto ko lang i-check nyo lang tong area lantawan nyo ara subong da gusto ko yung makita para magataganay kami kasi sila man mismo kabayulinte day ginakuan sila sa barangay, way nila ginapati barangay kay mga profesional sila kuno tanan nga maintindi sila samon. Sa side naman sa ila gibing na way nako dalabot nga naisa ko sila kay nga di man ko misa kay dako man ako ning income ako adlaw-adlaw paano ko misa? Hindi man guro pwede nga saan ko na sila kay do pag na sila nga nagkuan nagdawa-dawa. Hindi man ko gusto mag-isa nga mga mo ng mga sitwasyon nga isa ay kay kabalo mo ko yung mangita. Kung naglabutana ni engineer man lang. Way istorya na ara siya sa sulod mo. Way kasi balang ginabase nila nga gin physical ko si nanay sir. Wala kay artos nanay sulod. So mo na to kumpronta mo nga hambal mo to kay do na do na ba namurag-muragan ko ya ginapik sa inyo sinyo labi hindi ka mapikon nga balon kimo ano ti ikaw na mangkot kaya nga among ano kwasyon. Okay tani ko nagambal sa sakon nga birthday ko nung muna kay ti kung ga respeto sa kay total mga birthday ako no pag-aga. Ti okay na tani ko nagsabat sa sakon nga nung birthday ko boss tigin clear ko na ning ginachon sit up na ning sound ko para ready boss hindi okay maka kuan ka na buligan ko pa sa tani kanta gakanta sa dang kuan Casablanca nami kita tukarya Casablanca ti paborito ko man nabatian mo kay kanta man ko mo tinglawa ito yung kanta sa sakon nga sabto nya ano ginretarya ko blati sumulod man sisip ko tawom lang tamo do siya pa ninang disturbo ako pa yung kwanon niya kaya ako nang pakuan lang siya engineer man sa tuod mo engineer siya mo respeto ko na sila kay ti may mga profesyon sila ara makita mo na tubang balay nila may tiyangge des mo ara mga nimtag nila kung ano mga profesyon nila sir pero lang tawon nyo subong sir kung ano da makita nyo sa tubang balay nila kung ulubrahon na sang engineer ulubrahon na sang maestra kaya mo na mo makita nyo na da ang engineer siya lang tawon nyo kung ano obras ang structure sang engineer ara da may itong nibord sa piyak to kung pa-interview mo to sa kumagadto ka mo to ang ginlagita niya man di sa kilid amo na nang i-explicar ko na ako si Mervin Roscales sir A kiss is just a kiss in Casablanca but a kiss ara Joms kakurulba sa una may way ang kurulbaan nga kanta subong Casablanca na abi ko si engineer kanta ba pero ang pagpangusisa tato sa mga neighbor to dugay na gid man niya gali nga may aligot-got ning magtimbang sa inyong pamilya Joms may
May daan nga nagot anon, hindi lang to that time nga tinag ato ba nga ito sila bangod sa ginapayag video okay no sa Lisura sa kagabihon. May mga information kag ti mga reklamo nga ginapayag nga ginreklamo magali ni sang pamilya Roscales ang pamilya Semeniego bangod kuno galapa tong atop nila tos balay. Balay datos piak ti may bes kuno nga may ginobra to sa balay ni Engineer Semeniego, may nagawilding kuno to ti ang bangod sa atop kuno galapa no tos piak. So ang beds blas ang welding ani pambutsam di ba gabaga na. Nagtulupa kuno tos katri nila ti nasulonog kuno na do na sunog kuno tong pom. As piak balay no isa na sa mga pareklamo nga gin palabot dire batok man karon sa kay Engineer Semeniego asang reklamo sa pamilya Roscales. Pag-study amo ni ang ulihin ni amo ni ang sa part ni sang pag labotos punto nga agin sa while ato sa video okay bangod nga adis oras na sang kagabihon bubutsam. All right. Sa nakalabot na ni sa nakalabot man sa barangay but abot ko silingon na nakatubangay na ni sila sa barangay na husay na ni sila ano plastada Joms. Do may ara na kuno pinirmahan ganin sa barangay mo nga ang settlement nila bla inline karon sa ila sini nga gina isyo sini nga agawais lupa adra sa lugar kay ado kasubong kuno gina-insist man to sang pamilya Semeniego ang ila sila ginatindugan gina-insist man sang pihak no kay sunod diri sa pamilya Roscales do lonsay malay kuno sila ni mga nagatinir daw ay kuno sila may nabaydan sila nga tax sila sila nga tiniran sila lupa ginatinugan dira. Bubutsam ti amo nang hambal sa pamilya Roscales nga kuntani no way lang sang dulak bakanay bla sa paway dira sa ila sila nga tinugan pero ti amo na ang ginapayag nga duway makuno ga sunod sa pinirmahan ang pamilya Semeniego. Bubutsam in live man sa ano kunong pinirmahan nila Bombo Jomar? Ang pinirmahan nga doon, di na kuno sila paging buton to kung ano to ang ila sila nga sakop nga duta, hindi na pagtandugon blan, di na sila kumakanay. Pero doon katatabok ko Japon. Amo ni ang problema. Amo ni ang problema, basta kumon, magluwas siya nga kumon, muay sang klaro, bala nga kung sino man na nagapanag-iya or ginapanag-iyahan na bisang gobyerno, ginbutangan lang sang structure or ginako lang sadto pa ti amo na ang budlay gid kag tama gid ka diferensyado hilabi pa kung may isa ka partido nga diferensyado gid katama nga hindi man mag hindi bla ka malo mag hangop sang kun anong eksakto kag kun ano ang sala ti dira na nagalabot sa punto nga may mga kinagamo pero napasalamatan man naton nga way na naglabot sa punto Bombo Jomar nga may gindaga sini nga kabuhi kay sa pila ka mga balita nga aton sini nga na salapuan basta gani agaway kay inaway partis duta may ginadaga gid nga kabuhi mo. Nadaga si Bombo Jomar. Sabi ko, arapan sa Bumomel. Nagtawag-tawag na auto na yan siningalin niya. Nagkibot man kita. Anyway, sa mo sininga plastada, bibanwa, mas labing maayo kung ginpatungan ini sang barangay, nagpatunga naman ko ng barangay, may pinirmahan naman, pero may nagasunod ng isang kapartido. Amo na ning sitwasyon karon, may akto na sang violence. Dapat sinibanwa, ginpatungan na ni isang pulis. Pero ang allegation sang pamilya Semeniego, particularmente ni Engineer Semeniego, nga daw kasubong kuno nga
nagpabor as per alleged, no? Allegations ang ni Engineer Semeniego ngagin paboran pa ang pamilya ni Mr. Ruscales apisar sa iya sin nga ginhimo, no? Galing kiti ining kuha sa closed circuit television, no? Hulag lang ini ni Mr. Ruscales mo wala sang footage abi sa kung ano ang sitwasyon sa sulod sang puluyan sang tsimpo nga ginalampusan sang kabilya ni Mr. Ruscales ang gate na na-engineer Semeniego. Ti kita diri sa Bombo Radio, hindi natuluyag yung maglabot pa sa punto nga maglala pa ang sitwasyon. No? Ang aton lang man sinadiri nga kung mahusayan, mag-insindihanay, may win-win solution, mas labi nga nagakaangay. Balikan ta si Bombo Jomar. Bombo Jomar, please come back. So muna po mo champ, no? At least nga na-plastar man diri sa piyak sining side ang ining concern kag ti abo man ang ila sining kasyon ka ti Si Mr. Semeniego, si Mr. Ruscales nagpadulong ginigali sa stasyon agud nga clarify man ang iya sining side, no? Yes, actually gin kantuan ka Bombo Radio kagabi pero alang-alang na to sa oras. Amo to agas lang kadto di. Ti gina-appreciate man nato na ang padulong diri sang pamilya Ruscales agud nga iplastar man ilang ila sining bahin kay ti amo niyang standard operating procedure diri sa Bombo Radio mo nga magtimbang sini iya nga bahin ang aton sini nga iplastar. Ang wala ta na lang maplastar diri kag luyang naton mabatian, no? Ang pulis, anong hambal sa pulis na diri Joms? Bombo Jomar rather? So mo na ang again na reach out ade karon kay na naka-mention ni si Ruscales, no? Si Mervin Bobo Champ nga ado kasubong kuno nga ti duwa isang akto how, no? Ang haro PNP regarding sa mo sila karon nga concern kung paano nga ma-plastar, no? Ang ila sini nga reklamo abi kay basi kun saulihi ka maglabot na bla sa punto nga basi sobra pa sa buyayaw bla pag binaysay sini ang matabo inline sini sang ari na sobra pa ni sa buyayawayo kay may agresyon na nga nakita. May agresyon na nga gin pakita diri si Mr. Ruscales sa kainit man sa iya sini nga ulo sa iya sini nga eksplanasyon gani ti sino man bindi mag-aalsa kay namurag-muragan tapos maayo man kunong approach niya pero do kasubong nga ginhambalan pa siya balingag as per his allegations, no? Naging istoryahan pa sa binalingag ti didto kag nagway na siya makapugong nangakig siya Bobo Jomar. Sa munang site pero sa barangay do ay naman siguro sila nin kay ang lihok to sa barangay mo to nga magperma tong spiak nga site mo ti do ay makunogin na tuman ti basi sa bahin sa pulis basi ko namon la ni ang last nga chance ko paano nga solve ang ila sini nga problema kay ti kon alang tawon tani do kagamay man tanik bagay nimo na nga kaangay sini ti may mangkantada kon gabi kung tupad balay mo natin gina-consider mo na kay total especially kung may mga event galing ti bangod sa may mga daan ng mga hinugot anon kisa ang mga gamay nga bagay na gidako. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Kung hindi aktuhan ini sa labing temprano nga tsimpo, katulad sang konflikto nga nagapatunga sa pamilya Semeniego kag pamilya Ruscales, hindi malayo nga malabot gid iya sa tsimpo nga may matabo nga hindi mayo. Hilabi pa nga ang pamilya Semeniego nagaklaim nga napilasan ang ila sini nga iloy bangod sa pagpanglampos sang kabilya ni Mr. Ruscales. Kung si Mr. Ruscales naman ang pambalon ti
nagkuha lang siya sa kabilya kay ginhambalan siya ni Engineer Simeniego nga hindi man gin exact nga mga terms but tadog ipakitaan siya kuno sa binangon nga do amo ni na preparar ko sa imo. Tikon may pinirmahan man sa bahin sa nga barangay, ano ang next move sa mga barangay official dira? Nagalaom kita banwa nga ang next move sa barangay hindi kay mag-install sang tulda kag magpahulam sa nga pulungkuan para sa magpulaw sa kung sino man iya ang milasyonan dira. Kundi mahusay kag matapos na ining konfliktos tunga sang duwak pamilya. Sa bahay naman sang aton sini kapulisan, kung tani gin plastar Manila kag ginpakita Manila sa both parties nga ini sila ang patas kag wala sang may ginadampigan. Kay according to Engineer Simeniego, ang iya sining aligasyon kag iya sini iya nga nabatsyagan apisar nga mayara sang proof nga may agresyon nga naghalin sa kay Mr. Ruscales, wala sila sa gihapon sang akto. No? Pati ang mga barangay tanod nga nagapanago karon sa tinaga nga wala kami sang direct knowledge. Ti paano kuno mamba nga wala sang direct knowledge kay naabtan pagani isang isa or duha ka mga barangay tanod nga sige ang lapdos ni Mr. Ruscales ang kabilya sa gate ni Engineer Simeniego. How come nga wala sila sang direct knowledge? Oh? Ang police as per allegations daw kasubong iyang gindipinsahan pa si Mr. Ruscales. Ti dapat ina nga sabton sang Haro PNP sa pagpamuno ni Police Captain Mary Jane Panes. Kay katulad sang lihok sang barangay, hindi man naton luyag nga ang sunod nga responde sa police station number 3 amo iyang pag-imbestigar sa isa ka krimen nga natabo kag magaradyo sila sa suko agod nga magpanghusisa dugang. So hindi na naton luyag nga maglabot pasamo sila nga punto. Kag sa mas labing timprano pangatsimpo mahusayan na kung tani ini. Kay hindi man kamo magliwa tambihanay lang dira ang inyo sini nga dingding tapos amo pa niya ang nagaklinabo. Dako nga bagay. Dako nga bagay. Liwaton ko. Ang timprano nga intervensyon sa posible mag-mediate sa tunga sang inaway or may konflikto sini iya nga bahin. Sa aton sini nga mga kabombo. Paminsa rin nyo na mayo 27 minutos na kaligad sa tak ng alaw na pagbalik naton banwa. Mayor Jerry Treñas naghatag na sang timprano nga abiso sa mga telco sa diversion road sa paghimo sang ila sini nga mga linya. Timprano nga abiso kay sang tuig 2023 pa ni. Ano pang abiso? Panglalason na lang na dira. Kutob sa mga ritobado kag srawayon sini nga mga telecommunication sa company. Pero ang business permit ko nga renewal in extend sang city government. Balikan tayo na with the Bombo Angel Tan sa aton man sini panay nga pagpangalagad sa Bombo anay sa unto pagkatapos gid lamang
sa pinaka-importante nga mga panudlo. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kung paghugas sang kinanan o kung paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates.
Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sakanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the number 1 and balikan sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa pambuanay sa Odo. Before pa man sang diversion road nga pagpangimos sang mga telecommunications sa company sa ila sini nga mga cable. Check wanay live si Bombo Angel Tan sa may Central Philippine University. May ginapayag sini nga bomb threat. Bombo Angel, please go ahead. Alauna sa hapon bombot siyam sang maklear sang Haro PNP nga wala sang bomba o kung na negative ining bomb threat nga nabaton
halin sa Facebook page o official Facebook page sang Central Philippine University Bombocham. Sa interview diri sa Mombo Radio kay Police Captain Mary sang Haro PNP ang iyaging pahayag diri abi nga tinakabaton sila subong udto sang report nga tiniara kuno sang bomb threat Bombocham kagati do same siya sa scheme sang iya sang UP nga mensahe bala nga tiginhambal nga may magalupok sa inyo da nga bomba wala sang specific nga time specific nga area kung diin sa campus sang Central Philippine University. Ti ang ginobra diri sang kapulisan after nga ti makabaton ini sila sang report gilayon ginkaduan diri sa area sa may Central Philippine University kag lantaw gincheckar gid ang bilog nga campus Bombocham kung sa diin na ti maayo man kay wala pa mga estudyante subong adlaw kag ti bakasyon pa man pero ti may mga pila ka personal on the field abi nga ari diri so ginpagwaanay ni sila temporarily hasta nga ti alauna subong hapon o pasado alauna subong hapon nasa clear na ang area amo na nga pagpabalik sa ilabang Bombocham pero hindi pa di maka-divulge sa information ang Haro PNP kung dami account di siya real account gid man ang nakasend sang sining mensahe sa bahin sang official page sang Central Philippine University pero with this one ginatingwaan ta kung tingwaan ta man nya kuan sang bahin ang taga mismo ang taga CPU para nga makuhaan ta sila sang official statement man ano sini ila pag-obrahon if ever nga may klase na gid man kag amo sini ang magluntad nga insidente Bombocham pamatian ta bala ka bahin diri sang nangin pahayag sang Haro PNP sa atong interview. So kagaina sang aga naka-receive kita tawag from coming from security officer diri sa CPO nga amo na no naka-receive sang bomb threat ang ilang isa ka personnel through official page nila. So immediately nag-respond kita diri to verify sang kamatuoran sang report and then to conduct mga proper procedure to handle sa mga amo nga sitwasyon. Ano ka klase ka message yung nabato ang exact nga phrase abi? So actually makahatag lang ko guro sang sang gamay lang gid nga ni nga background no or detalye sang mensahe basta ang parts sang message no nga may malupok subong adlaw. Malupok sunod adlaw. Subong adlaw. Yes. Naka-specify diin ko nung area ma'am. Based man sa message gina wala sang may naka-specify nga time, location or particular building kung diin malupok pero gin consider gid naton ina so that is why nga ang bilog nga area sang CPO gin kandaka naton paniling kaupod sang personnel from EOD. So bali ang ining ma'am threat do bali do general sang statement man abi pero ano ka mo oras nag-start I mean dami account ang nag-send kuno sang message or personal account. So as to that matter no, hindi ko pa ma-divulge ko ma-disclose nga dami account kay ti ongoing investigation naton. Pero ano oras mo nag-umpisa libot abi ma'am to search the area gid man abi? Kagaina siguro mga 11:30 nag-start na kita paniling sa area. And then almost more than an hour na to natapos. Ano oras na declared nga clear ang area ma'am? Mga siguro mga past 1 kagaina. Yes, na-cleared ang area. And ano di ko nang matabo? Wait lang, white estudyante nga nagsulod. White estudyante di gawa sa area ko na ma'am? Wala kay wala man klase. May ara man gid nga mga palang bato nga mga tawo gina sa sulod pero na-handle naton sang insakto kaga na-cleared naton ang area. Yung pagguanay sila ma'am? Yes, gin nga contain naton. Okay. Ano ang sang CPU sa inyo ma'am nga kuan abi? Pangayo nila bulig para sa amo sini kag contingency plan after sang sini abi nga insidente ma'am? Yes, ang matag ko lang no, very nagkaupod sila no. Nagkanda kita diri sa proper procedure and then ongoing man ang investigation naton with the full support sang personnel kag staff sang Central Philippine University. Oo. Bombocham na batian sa mga kabombo naton si Police Captain Mary Jane Panes sang Haro Police Station. All right. Oo. Kagati idugang talang Bombocham nga balita din sa bahin sang Iloilo City Hall man abi regarding ini siya sa like mando ni Mayor Jerry Treñas regarding ini siya sa underground cabling nga ginapatigayon diri mismo sa may JM Basa Street nga amo ning isa sa mga rason the last time nga nadulaan sang internet connection ang Iloilo City Hall kag mga kabombo naton diri sa downtown area. So gina-expand ako na nagaplano na diri sa Mayor Jerry Treñas nga ang deadline ni siya
January 16 na bombotsyam kung sa diin pati ang diversion road nga mga public utilities, mga telcos manabi mga linya nila dapat mahimos na according sa alkalde by January 16 na bombotsyam. Kaya amo nang deadline nga ginahatag sa ila kag nakabutang gid ina siya sa ordinansa sang city nga ginpasar way back sang 2023 ining kumbaga sang January na approve sa bahin sa City Council pero ti March na publish gid gagdangin effective ining ordinansa. Kagati kung balik-balikan ta bombotsyam ang natabo sa City Hall whole day kahapon wala sang internet connection and nagbalik lang siya ang internet connection gabi na, alas 7 ako na alas 8 sa gabi na nakabalik ang operation sa internet sa Bilog, Bukon Bugos, nga Iloilo City Hall. The reason why nga isubong nagabalik ng operation sang renewal sang business permit, pagbayad sang real property tax, diri sa bahin sang Iloilo City Hall, pero tayo nang ganing ang Balimir Tranyas, dismayado gid siya, kagula na namian sa nanginhulag. Especially, kung specifically sa PLDT nga wala nila naghulag nila yon bombotsyam sa pagkaayo abis sang ilang mga wires kag internet connection diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Miss Joy Fantilaga sa atong interview. Kasunod sang clearing sang Kalye Real JM Basa, may kangtanan sa aton nga ongoing underground cabling project. Ang aton nga alkalde Mayor Jerry Tranyas ang nagapanawagan naman sa tanan nga mga public utilities and telecommunication companies nga aksyonan ang pag-remove sang mga wires nga naga-cross sa may diversion road sa Aquino Avenue. Part ini siya actually sang ordinance man nga gimpasar way back 2023. Hindi siya nami bala lantawon nga ang linya sang kuryente or linya sang mga telcos or cable companies man dira ang naga-cross halin sa service road pakadto sa other side. Kung ang iya pa term nga i-quote naton, siling niya, this is disappointing after the national government through the efforts of Senator Drilon invested millions in constructing and developing our bike lanes and service roads. So this is a reminder sa tanan nga mga telecommunication companies and other public utilities, ang deadline nga ginset January 16, 2025 para nga ma-remove ang mga wires, no? So nagapanawagan siya sa tanan nga mga public utility companies nga mag-cooperate kag aksyonan gilayon kag sundon ang ginhatag nga deadline sang alkalde. This is just a reminder sa tanan nga mga public utility companies, no, ang natabo sa Kalye Real. Ini ang may naga-exister, no, nga ordinansa, Ordinance 2023-006, an ordinance mandating all public electric utility companies and public telecommunication carriers and other similar entities engaged in business of providing telephone, cable, internet service, and power supply to the public to place underground all electrical and telecommunication wires within the confines of All Plaza, Sunburst Park, BS Aquino Avenue, and all heritage sites in the city of Iloilo. And gin-approve ini siya, posted by Sangguniang Panlunsod on January 18, 2023, gin-publish sa newspaper on March 6 to 12, 2023. And then ang effectivity sini definitely a day after some publication, March 13, 2023. This is just a reminder again sa aton nga mga public utilities nga sundan naton ang ginset nga deadline para ma-clear ang mga wires, ang mga lines nga naga-cross dira sa may diversion road. Bombotsyam na batian sa mga kabombo naton si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. All right. Kag idugang tapagid related man ni bombotsyam nga balita sa bahin sa Iloilo City Hall sa subong ipadayon na ang pagbaton sang mga application sang renewal sang business permits diri sa Iloilo City Hall kay extended diri ang ila operation Sabado kag Domingo nga adlaw. Umpisa ni siya 8 a.m. to 5 p.m. man and sa mga off-site payment centers umpisa ni sila depende man abi bombotsyam sa kung ano oras nagabukas ang mall. Pero sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Norman Tabod, ang head sa BPLD sa bahin sa Iloilo City Hall, iya pahayag abing gina-expect nila
kag tiginalauman nga magalabot sa 20,000 ka mga renewals ang mabato nila subong nga tuig. Kag with this one around mga 80% kuno Bombotcham ang maka-renew gid totally sang ilang mga business permits, pero nag-umpisa ini siya January 2 tubtob January 20. Kag kung sino man sa makabombo naton ang tinagaplano nga do hindi ka sarang until January 20, pwede pa mangyapon all throughout the year Bombotcham, pero miara ang balaydan, kumbaga miara na sang mga fees. Kung mag January 21 ka, exceed ka na kumbaga sa deadline sa city government, so miara ang 25% nga surcharge fee sa total abini mo nga ginabaydan o surcharge Bombotcham. 25% ka na sa kabilugan nimo ginabaydan, so ma-add ka pa gina sa total nga ginabaydan nimo. And if ever per monthly naman, may 2% naman na siya Bombotcham as long as hindi ka makabayad sa imo abi o kung maka-renew sa imo nga business permit. Pero with this one, ginalantaw man nga magadugang pagid 2,000 pagid ka mga bag-o nga mga permits for bag-o abi nga mga businesses diri sa bahin sa Iloilo City. Amo na gina-forecast sa ginalantaw man sa business permits and licensing division para sa 2025 nga bag-o nga mga negosyo diri sa bahin sa Iloilo City, Bombotcham. Pamakian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Mr. Norman Tabod sa atong interview. Nag-start kita sang business permit renewal na first day of the year ng office, no, kag we're looking at mga more or less mga 19,000 to 20,000 ka mga business permits nga i-renew. Although hindi man sila tanan mag-renew. Sa aton experience mga 80% lang ang nag-renew. So halin kahapon so far mayo ang response sang sang mga business owners kay first time nga na-experience naton nga sa first and second day kadamo gid siyang nagkaladto sa aton nga mga centers. Okay. Pero sir, ang mga 80% kini mga pinalakabilog sir ang do average bear like by numbers ang do foresee ninyo until when ni gani sir? Ang aton nga renewal period from January 2 until January 20, no? After sa January 20 ma-take effect na ang penalties ug surcharges. Okay. Mag-penalty sir, mga pila sir ang mga penalty nila yan sir man? 25%. Sa whole nga bayad nila? Oo, tapos ang 2% per month kung hindi sila kabayad. Okay. Pero ang amo ni sir nga set up sir, sa 80% mga around 16,000 mga pila. Ang makaparenew ayan if ever tapos ng kwan. yes, so ay ba nag-opt naman lang nga mag paiway kay especially kung ang ilang payment mahalin pa sa ibang lugar, no? Kag may gina-process pa sila internal sila organization. Pero amo nang klaro lang sir Norman nga pwede sila sa gyapon makapa-renew any time of the year as long as ni ara makabayad lang sila sang Yes. Yes, kag ma-comply lang mga requirements. Okay. Pero kumusta subong sir ang ating operation sir, may mga kwan, may mga dapat kita kagin address last year nga problema subong na kay sir Norman? Ang ang usual naton nga na encounter sina of course ang pagdugok sa mga tawo. That's why nga si Mayor Trenyas nagpa-strengthen gid sa mga off-site centers nga mga business one-stop shop, no? Agod nga ma-declag diri ang City Hall. Isa na siya. Ikaduha, of course ang mga clients nga nagakadto diri nga hindi pa kompleto ilang mga requirements. So sa subong gid minimal na nato ng requirements, sa subong ni nga tuig implement nato ng integration sang barangay clearance for business nga integrated na sa system naton. Meaning to say hindi na sila mangkadto sa barangay kundi diretso na di sila kung ang ilang barangay integrated na sa system. So kami na or ang city government na ang masukot sang barangay clearance fees kag ang city government naman ang ma-issue sa ila sang barangay clearance. Out of 180 barangay sir, pila pa lang ang na-integrate na? Ang na-integrate naton ginalantaw ko dito may mga 32 pa ka mga barangays ang wala na-integrate. So more or less damo naman ang mga barangay nga na-integrate. Okay. Pero with this one sir, ano pila ang number ginalantaw ta by 2025 is mag-uabi sir nga mga business permits like average lang sir nga gina-forecast natin based on the numbers kung andyan taman for how many years sir Norman? Well, naga-target kita sang 2,000 per year.
no? Although medyo challenging na siyang target, pero amo na ang ginaset nato nga standard. Pero gakalabawan Every man, year. sir. Yes. So, well, again, panawagan nato ng aton nga mga business owners diri sa siyudad sing Iloilo nga mag pa-renew gid siyang ilang permit sa earliest possible time, no? Open kita 8 to 5 every sa weekdays, and then kon weekend open kita man the whole day man, no? Saturday and Sunday. 8 to 5 man. 8 to 5 man. Until subukan nga Ang sa mga off-sites, of course, tinagaupod kita sa pag-open man sang mga malls, no? Pero basically, diri sa City Hall, 8 to 5 Monday to Sunday. Also, mga malls, sir, 9 to 5, mga 10 to 5. 9 to, nag-adjust na sila, 9 to 6 or yes, 9 to 6 ang sa mga malls. Oo. Bombot Siyam, nabatian sa mga kabombo naton si Mr. Norman Tabod, ang head sa Business Permits and Licensing Division sa bahin sang Iloilo City Hall. May overtime pay man ang mga naga-overtime nga mga empleyado sa idalom ni Sir Norman? May arat na Bombot Siyam, same man sa City Treasurer's Office, nga titaki sa galapot sila tag 8 p.m. bala para nga ma-cater ang nagabayad sang real property tax. Sugod din siya sang December up to now nga January, Bombot Siyam, kaya the last time to sang December, hindi lang real property tax ang inasikaso nila, kundi pati ang mga SRI, gratuity pay, pati ang bonuses sang mga empleyado sang Iloilo City Hall, Bombot Siyam. Okay, alright. Ini si Bombo Angel Pichilgertana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Ingawon ko balita ni Bombo Lindsay Bade, CSB member P3 Manyes, sa nindugan nga wala sang dapat pasalamatan sa DPWH. Ini pagkatapos kay ginbuksan na in full capacity ang Ungka flyover. Sa obserbasyon sang Sangguniang Bayan member, yaway na kuno sang way na sang balod-balod to kag naga-naga nang gidman ang pagpugok sang dalagan sang trapiko sa may area sang Ungka Pabia. Check naton ina sa aton man sinipag pangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto. Kag sa mga kabombo naton hindi ka mo magkalipat 3 o'clock karon sa hapon aton sining grand draw magtutok diri sa Bombo Radio Iloilo sa aton sining Facebook live YouTube channel. No, kag Bombo mobile app kay para nga paglawag sa imo pa nga pangalan, pananglitan nga ikaw ang magabutan nga 1 ka milyon. Di hapos na lang dayon No, sa aton sining mga kabombo. Mas mayo gidya nga nagatutok, ikaw nagapamati, ikaw kay lain gidya kun ikaw mismo makabati sa paglawag sa imo sining pangalan. No, nga magdaog sa cash prize. Hilabi pa kun ikaw ang mangin pinakabag-o nga katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Grand draw nato na by 3 p.m. Dapat tutok ka mo sa aton sining pagpangalagad diri man sa platuntunan or sa Bombo Radio Iloilo. Sa bahin karon iya sang mga mga kable sang telecommunications company kag mga cable company may ordinansa na kita. No? Ang pamangkot sina nga tubtob sa sinima tinion, wala kamo iya maka-comply. Kag pasalamat kamo gani kaya pisar nga way kamo mag-comply the moment nga nangin natapos na ang publication sang nasambit sining ordinansa, still wise ang mga penalidad nga ginimpose batok sa inyo. Ginahulat nyo pa nga i-remind pa kamuliwat sa alkalde naton para nga paghimuso na dira kay may ordinansa kita batok iya sa spaghetti wires. Madugay na kuntani ni nga ginhimos ini ninyo kag namata-mata nyo na kuntani pamplastar kag pagsunod sa aton sining ordinansa sa underground cabling. Pero kasubong nga nagapabungol kag wala iya nagatahod nagarespitar ang mga telecommunications company ining mga cable company sa ordinansa or mga pagsulundan sang syudad sang Iloilo. Yang pamangkot nga ado kasubong yang aduay lang sa ila sa bungogaw. Kag nagapadungol sila ano may ginasaligan. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Standby sa aton sini nga mga kauturan dugang sini nga mga balita kag impormasyon man sa aton sini nga pagpangalagad
diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa udto. Ang isa pa gid sa mga concern diri sa pila naton ka mga tagpalamati, no? Ining latest karon dira sa may Ungka flyover, why naging man kuno nagabalod-balod no? Pero si SB member P3 Manyas nagambay, why di dapat sa pasalamatan sa DPWH ha? Check tabla ang balita ni Bombo Lindsay ba? Di Bombo Lindsay sa report na please come in. Bombo Cham sa nangin pahayag kagdi sa obserbasyon mano ni Sangguniang Bayan na member Jose Maria P. Tremanyed ang Banwa sa Pavia nga do nagdawhay nagidman ang traffic ang sa bahin sa Ungka flyover nga konsidente amo mangin ang purpose sa Ungka flyover kag sa mangin sa aganang flyover nga mahagan-hagan ang pagpugok sa trapiko. Kasi siyempre madugay naman sunog gani sa iya apat man katuig ng sakripisyo kag huol kagin tuga sang sining pag kayo kag liwat nga pag-iyo pagid sang Ungka flyover bangod nga tina-experiencehan ang pagbalod-balod or ti pag-usmod sang nasambit nga flyover. Na tigayon man nga ti makasaka manong sa Ungka flyover si SB member Peter Manyas kag do nag-improve gid man ang surface ya hindi kaangay sadto sa mga nagliligad nga mga tinuig nga maabat mo ang pagbalod balak kung ikaw yung nagalabay sa ibabaw sa Ungka flyover pero hindi taman mapaanggid sunog gani sa iya sa iba niya nga mga flyover nga kahipid sa obra ipaanggid sa Ungka flyover kay syempre waya man gani kuno ginalauman nga ma-perfect gid ang surface dayon kay syempre gin kayo mabangod sa natabo pero mas maayo na kuno better na kuno subong ikumpara pa naton nga sa nagliligad nga mga tinuig ginapangabayo lang diri sa bahin sa Department of Public Works and Highways na matamdan man ang ining kilid bala sa Ungka flyover or ang ining wall sa kilid bala Bombo Cham kung maglabay ka dira no sa may babaw sang Ungka flyover kasi syempre nubo ina pero ginakayo naman na subong nga dapat ilagawon gid sa DPWH Region 6 nga dapat safe gid ang tawo or ang mga motorista nga maglabay dira nga hindi sila abi mahulog way ta man ginapangayo pero may mga dako man na posibilidad bangod nga tinubo ganino ang kilid sa Ungka flyover. Din pamangkot naman si SB Pit bangod nga ang iban sa mga colleagues man niya or mga upod sa council may ara sa mga nagpabutyag nga mapasalamat sila sa kay Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel pero sa bahin niya ni SB Pit Imanez para sa iya wala sa iya sang dapat nga pasalamatan sa bahin sa Department of Public Works and Highways Bombo Cham kati obligasyon ni nila nga kay uhon ang Ungka flyover kag ang aganan flyover mao nga madamo na sang pondo ang nagamit humaling sa paggayo pa lang kag liwat nga paggayo pagid kag dako naman ang nahalit suno sa iya sa ang Ungka flyover kati sa duan ay pagtukod pa lang wala gid yan nakabulig suno sa iya sa mga pumuluyo especially sa mga pumuluyo sang Banwa sa Pavia. So para sa iya wala sang dapat pasalamatan kay ila man ina obligasyon kay kung din kayo man ako tani nila sa insaktong ilobra wala kita kung tani naglambot sa amo sini kay mega project ini na dapat kung tani gin situit nga hindi ni matabo nga ining natabo na subong kag ti ko natabon pa sa subong na image no so Ungka flyover daw kahigko babala sa idalom nga bahin Bombo Cham kay sige pa man Japon ang trabaho dira hindi man poon nga ginbuksan siya in full capacity matapos man tanan kay miara pa Japon sa mga minor activities nga ginahimo. Yari bala aton pamatian na nanging pahayag ni Sangguniang Bayan member Jose Maria P. Tremanyed. Ang aton nga nakita nga tawhay naging man ang traffic dira sa Ungka. Especially nga tigil buksan na ay full capacity ng Ungka flyover. Kung madumduman naton, munang purpose na sa Ungka flyover kagaganan to ease the traffic dira sa inang area. So mo to kaging buksan na. So it served its purpose. Muna nga although madugay more than 4 years nga sakripisyo kabi ang huol sa amon nga mga Provianon kag sila gaagida madamo sang opportunity lost madamo sang may mga aksidente nga natabo may kabuhi dira nga
nga nadula because of, sa traffic, na-delay ang pag-transport sa pasyente, and madamo lang ang factors. But kay ginabrihan, so ang akong mahambal is finally, naserbi na giman ang kinutuyo sinangati to ease the traffic. Bobolensi. Nakasaka gid ikaw sa Ungka flyover, SB, ano ang imong maobserbahan ay i-compare ta bisang nagligad nga mga tinuig nga amo na may usmod subong may ara pa or wala na gid smooth na gid ang paglabay? Well, ang surface sa babaw nag-improve giman. Okay. Although hindi pa man para sa akon it's nakagiman ta sa ibang nga mga flyover or skyway sa ibang maski diri na lang sa Philippines do kahipig ganyan pagobra hindi taman may expectar nga ma-restore nila or ma-perfect nilang surface because nga gen kuan lang gen repair lang siya so mo na nga may portion pag man nga nagkudul-kudul or but it is better as compared sa nagligad nga duwara kita sa kadagatan nga gabalod-balod kit. Amo lang to nakita man naton, hopefully matamdan man isang DPWH ang sa kilid yan ang parapet wall nung i-secure gid nga safety or safe ang tanan nga nagaagi dira. Madumduman naton dito gani sa Luzon may isa to kasalakyan nga almost nahulog gid because of the accident. Ang ako na niya is kabay pangati why man niya ginapangabay or ginapangamuyo pero if ever may mga muna bilang do aksidente hope nga hindi masuportaran din maayo mga salakyan. But Lens, Lindsay? Yes, Bombo Cham nga batian si Sangguniang Bayan ng member Pitre Maniez ang Banuasang Pavia. All right. Ini si Bombo, Lindsay, Ermit Anyobade para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Di ka may pang tayuyo na kagaway na sa may masalapo pa yung problema man sa bahin sa Ungka flyover. Kahit kung sa halit lang, grabe ng halit nga natugas ini. Sa aton sini nga mga kabombo halos sa pila ng katuig ang nakaligad. Tsimpo naman ni parang serbihan yang iya sini kapuslanan nga maghatag sang convenience sa mga daily commuters kag sa mga motorista. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 29, 2024 to January 4, 2025. Ang Technocrats Band ang magasugod sang tuig with a big bang. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sa one great musical show sa concert at the plaza. Umpisa alas 6 ang gabi sa Enero 4, 2025, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 5, 2025, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga.
sa tion sang Holy Mass. Magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud at tubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs
kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sa ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids. Sa inyo mga kalbombo, this is Tita Regine on a beautiful Saturday. Weekend kita, di na kamusubong nakalabot. Anyway, ari kita diri para sa pagdulong sa inyo still kahapon lamang program. And of course, diri na ang ating winner si Lola G sang Iloilo Province kung saan mag-istorya kita sa iya. So, diligid lamang madugay. And of course, later on, mag-announce kita sa ating winner. So, I may just gently remind you again sang inyo dira nga mga stories man nga pwede gid ma-share diri sa kahapon lamang program. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid nga masulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So since ari naman lang diri ang aton nga winners, sige umpisahan ta na ang tanan ha. Ginakumusta ko gid kamo gali dira tanan and I hope you are all smiling, enjoying your day. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Here's our song for you from Earl Lorraine Kilarto, Dahilan. Good afternoon.
Pagkatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Dahilan kung gusto, may dahilan pag ayaw. Ay, hindi. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Of course, ang ato niya nga titles ng song sa inyong sa akong naging pabati sa inyo sa sininga hapon is Dahilan by Earl Lorraine Quilarto. Oras naton, it is now 21 minutes after 2 o'clock and it's high time para nga istoryahon natin diri ang aton nga winner. Waisan liwan kundi si Lola G sang Iloilo Province ang tag-iya sa mga Musky Pops nga mga letters nga aton nga ma-receive but naga-enjoy gid kita. Good afternoon gid sa imo, Lola G. Ay, lang ang iyang microphone. Okay, sige. Good afternoon. Good afternoon, Tita Reg. Alright, sige. Kumusta man ang imo Christmas kag ang imo nga New Year? Super saya. Super masaya. Super masaya. Aha. Do ka damo gid sa mga Christmas parties, left and right ang imo nga ginatinan? Oo, nang iba na cancel naman gani. Sobra ka cancel ka na lang. Sobra ka damo. Enjoy kagid gani sa imo nga Christmas holiday. Miyembro ikaw sa inyong nga church, naga-serve ikaw? Gano kami sa Catholic Women's League. CW. Sa amon sa barangay. Nag-assist mo sa mga kami sa gift giving kung December 25. Okay. So kadamo sa inyong mga activities and I'm sure nag-enjoy ka gid. Nagakanta ka man sa church? Hindi. Sa una,
Sa Subong. bataon pa, subong din na. Nga, nagbagaw ng tingog ta. Naglaway ng tingog. Baw Doon ako magpati. Single kita kung may pamilya na? Blessed. Blessed singleness. Okay. Paano may describe ang self mo? Like you said, nature lover ikaw. Nature lover. Pet lover. Pet lover. Mahilig magtanom. Mahilig magkadto sa mga uma-uma. Kag mag-share sa mga childhood friends. So you have all the time in the world para nga himuon ini, no? Amoy na ang gift kong single. Diba? So ano ang mga pets mo to sa house nyo? Sa amon dito, Reg, may may mga kuring 15 kabilog. Abaw! Kilala mo man ang tanan nga? Oo, may 15? May mga ngalan na sa dito, Reg. Sa ulo mo? Try na to. Sige be, try ta be. Halin sa pinakabata. Okay. Ang ulihi mo sa si Ash. Ash. Si Charcoal. Purple? Charcoal. Charcoal? Si Charcoal. Uling. Oo, si Caspian. Caspian? Si Caspian. Caspian. Si Freya. Freya. Si Athena. Wow. And si South. Bugtong niya si South. Ano na mother ni South si Dos. Okay. Tapos si Bukay, si Lino, ang black man si Midnight. Okay. Tapos si Nogat, naman daw Tiger. Ngayon si Harley, naman sa naglayas, kaya ginalaas na sa isa ka pangayaw, nagkadto sa balay. Tinakabalik na siya? Kakakuha lang siya, ano sa mga neighborhood. Gadayon sa mga neighborhood. Pamasyar na lang sa imo? Oo. Ang nagano siya, si Dancelot. Okay. Siya lalaki na siya. Si Lancelot. Si Dancelot. Okay. Sino pa? Si Onse Amigo. Sino? Si Amigo. Amigo. Ayun si Bangbang, amo nang damo bata. Pero kung kaysa, ang mga bata, hindi siya mabuhi. Kung may makabot nga mga gagmay, ginakabig din ang iya bata. Yung pang-adapt niya? Oo. So buong may bago siya nga, amo na si Ash, si Charcoal nga bata. Oo. 12 pa lang ang naname mo, may 3 ka pa nga nalipatan? 3 pa. Nalipat na ko. Anyway, sa 15 kabilog nga ini, kilala mo man ni sila, wala ka mag-asala? Wala, kilala ko na yan ako. Yung mga lalaki nila, yung mga itsura mo. So sa ulo mo gigiliya sila, names nila, kagitsura nila. Oo. Paano ka magpakaon sa ila? How many Tingog times? sila kay ang amon nga, ang akong hinablos siya, pero may gapakaon siya sa ila. Okay, twice a day man ang Tita Reg. Twice a day sila gapakaon. Ano din sila, mga iban, mga kwan, iban may mga lahi man. May mga lahi man. Pero yung kalabanan, mga dogindala na bala. Nabilin lang. Oo, gani. No? Kasi sa kadamuon nila, Timayo, kayo nga pang-adapt ka iya? Kaya mahilig man mga kumataan sa balay, mahilig man sa mga sapat. Di ka agi man ngaging karos ka? Nakapa-inject ka na? Oo, ang una nga nagano sa ako ng ido. Ang ido nga adapted sa mga amon sa amon man nga mga inablos. Okay. Pero why say rabis? You reminded me of my friend, 14 kabilog iya ido. Amon ido, subong kwan lang, 3 lang to the Reg. 3 lang. So on top sa 15 ka mga kuring, may 3 ka pagid ka mga ido. Siya may why gito gali ilaga sa inyo no? Oo, daway gawa. Anong mahimo sang ilaga sa 14 15 ka mga kuring. Balikan ta ang imong left and right nga mga parties sa ginatinan sa December, and you said ang ibang ipang cancel mo na lang gani. Naghalong ka bala sa imong pagkaon sa mga parties? Gano man ako. Ginatanan-tanan ng mga pagkaon dito Reg, natalawan ko man, pero gamay-gamay lang. Ay mo kaya gaano. Kaya sikreto mo? Kaon sang meat.
Pero makaulong gamay lang, limited lang. Pero kung may ara, gaya nga kuan, may ara nga lechon nga, may Ito ka lechon namit, nga, nga, panit nga crispy, ti. Okay. But you said, no, ang sikreto mo yung tilawan mo tanan nga pagkaon nga ara da. Pero tag-isa lang gidya ka kutsarita. Oo, tag-isa lang. Makontrol mo man naman, disiplina mo gidyan ka ugalingon mo. Buto ka na, no? How we all wish, sana all makadisiplina. So, sa December 25, ano itong imo na experience? You said, though lesson learned, gid. Anong natabo, Last year kay, sa nga aga, ako din nag-attend ako sang mass sa Monsa Banwa. Tapos, nag-attend ako sang, though usual, na lang Christmas party sa church. Pero subong nga tuwig, way kami kayo nag-gift giving kami. Instead sang party, though ginano na sang gift giving. Pero nga mo, yung sang last year, nag-party kita na. After, ang may mga games na sa kani, may mga games na sa, may mga i-prepare nga foods. Tapos may, ang mga indigents, gindala na lang sa church, baligin po na sa kwan sa party. Namo na. So, enjoy ka, gid. May mga games dito nga, nga halo-halo, pwede sa tigulang, pwede man sa mga bata. O, duduwa man lang itong games ako, nadunduman Tita Reg. Pero winner. Message relay. Pero galing kay ang mga nag-join kay mga laban, mga may edad na malipat sila sa lang message nga kasadya sila nga game. Kung kaysa ang mga message na nagrambol ng iban may buhin, iban may mga dugang, iban nagbarliskad na tong may mga missing words na. Okay. Kung nila sa ang final nga player, kung yung ang balon niya ang sakto nga ang message, lain ang kahulugan niya kay siyempre iba, may mga buhin ng iban. Iba na nagrambol-rambol na kay siyempre doon, di mo matandaan kay malawid man. Okay. So, nag-party ka na that morning, pero doon hindi pa enough ang imong activity. So, di ka pag nagkadto. Sino ko mga bisita ko sa ako nga childhood friend. Usually, kung hindi na Christmas, birthday, or sa mga anniversary, kung sa ako ng birthday, nakadtuwin ako sa ila. Since grade 2, mga 8 years old kami, friend na kami nilaan mo. Diba, mag-golden anniversary na kami sa after 2 years. Wow, ang friendship nyo, mag-golden na. Congratulations. Thank you. So, anong ganap sa pagkitaay ninyo nga duha? Anong ginimo nyo? Pagkadto ko dito sa ila, nang simple lang. May gamay nga handaan, may chika-chika gamay, tapos may mga sharing ka, may mga gifts. Kaya gadulungan ko sa iya, kaysa sa mga kalendar. Muna siya. Ang iya naman, ang iya nga auntie, may prepare para sa ako. Ang sa kalendar, sa balansa ko sa itanawa ko anong unod siya. Kaya paglantaw ko, may certain amount ng dollar. Wow, may dolyares. Kasi happy man ako. Masang gamay lang, pero happy man ako. Ay, wow. Oo, di ba? Green sadya, money. Kung makabaton ka kung isang gift ito, Reg. Amugid. So, sa nag-serum na, nagpuli ka na. So, ano nang natabo? Siguro mga 6, mga past 6 na kado, nagagaw ng dulom kagang, medyo, kuha na bala, kasi sidmon na. Oo. Nagbantay kami sa salakyan sa ubos, sa ilang balay. Kaya pagsakay ko, okay man na, duway man ko isang, kay tigami kami malang nagsakay, tatlo, manang bala kami mo. Ano itong isakyan mo, jeep? Hindi, gamay nga akong tricycle lang. Okay. Ang isa sa back ride, may duwa sa una, ako lang sa likod. No, kuan man okay man way man kuan na. Nagaling kay way siguro kabati ang ang driver ang pagpara ko, medyo na kuan na siya, naglapaw na siya. Instead sa exit dito na siya naglapaw pag sa piyak na kaya doon mataas-taas ang lugar sa Ligo, Medyo kuan siya. Medyo akyat din? Oo, medyo patukad? Patukad na. Dadala sa nagpundo. Tapos nag-expect ko siya nga nakapanaog na ako. Ako naman duway ko pagkapangaman. Pag pag tikang ko, siguro nagalakat niya ang Oo. Doon nagalakat niya ang sa kuan haw. Pero galing kay nakatindog na ko terrace doon, hindi ko makontrol doon, hindi ko blama Doon din ako alang na mapungko liwat. Doon lang man nga lumpas. So bali, pag panaog mo sige pa yalakat sang tricycle? Hindi hinay man lang siya, hinay man lang paglakat niya. Pero doon nakibot ko pag singkoy, way po ko panaog nga, naglakat na. And then, tabo sa imo? Way ko ka balance kung lawas, Tita Reg. Ang ito pag daga matamat na ko, nagbaliskad.
nagano ko lang, Doon nagapla ka, Ged? Doon nagkulob ako sa kilid. Doon, ano bala, doon, hindi man siya gulpi, pero basta doon, hindi ko makontrol ang ako, nga lawas nga. Doon nagkulob ko bala. Tanan ko, pero ang ako niya nga kamot, daging tuom, gagawin ko ako sa kalsada. Nabaligyan, ano ko nga para, hindi manungguya ako, hindi bala So, namumo ka, Ged? Ang ako, nga butkon, gag batiya sa mga na kuan. Pero ang guya ko, ay kuan, wala yan, So, ano mga pilas ng imo na ago? Dari sa wala nga batiis. Tapos mga gasgas sa may butkon. Tapos dari sa balikawang, pero way man kumano sa ulo, way man ang ulo ko kay lugo yung tumod ko ako nga kamot. Para nga hindi subsuba ako nga ulo. So, ba't hindi aware ang driver? Nga nakapanaog ka na? Kabalo siguro, isa kabalo kahit dito sa una mo. Hindi man sa way man sa kakita, kaya sa una siya. Dari ako sa likod. Okay. Nagpundo siya gamay. Way man siya kabalo siguro, way pa ko kapanaog. Way ka nagabal sa iya, nga manaog ka? Hindi man siya siguro, ba't kita kay kuan mo? Sabi mo gahod ang ano mo, ang motor, oo. Hindi man ang hungod to kay kuan. Kung hungod yan, di kita na kuan ako eh. Oo. Way man, na ano lang siya, aksidente lang siya. Pero kanami sa imo yan, no? Kay ti, abisar nga mo na to, yan natabo sa imo, happy ka pa sa gihapon. Way man ako, wala man sang dugo nga natulo. Way man sang dugo. Happy ikaw. Ano ang happy ikaw because amo lang to ang natabo. Kag wala kaya natamaan. Way ko mao. Nakatindog pa kag nakalakat. Okay. Nakapauli ka pa. All in one piece. Oo. Anong feeling sa natabo ang pagka-aksidente mo nga to? Ano ko lang so ay amo ni siya gali ang tawag nga kung aksidente ka. Hindi kay giya ka ano ha. Doon di ka way mo gina-expect tapos doon di ka giman ka control ka hindi mo maano doon di ka kabalo kung maano ka hindi ka gikabalo kung mata mo nga do ka split second mo ano hindi kaya kabalo amo nagalisin ko mo gali ang kuan so galing kayo do feeling ano man ako do confident na ako protected ako kay sa aga naka-attend ako sa Holy Mass na I see. Okay man. Okay, sige, balikan tayo ang Christmas. Ano ang essence ng Christmas para sa imo? Ang essence ng Christmas, sa ako niya, loving. Loving. Ang namin niya kung inyong family, ang tingob ka mo, tapos ang mga friends mo, sa una, mga friends, mga neighbor, aduay nakamuway ka mo, nagkita ay, ang mga gano'n ko mo bala, magkita ay ka mo bala sa Christmas, dayon nagtipon, ang sharing of gifts na. Mag-share sa mga gifts, sa mga kung ano lang da, hindi man gid sa nga kwarta or ano, sa inyo lang time na. Or ano na, kung mag-istorya ka mo na, mag-ano ka mo sa inyong mga experiences na. So nagapati ikaw yan nga amo na yung essence ng Christmas. Forgiving na mo sa. Okay. So mas madalom-dalom sa spiritual nga aspect ang imo ya. Ano naman ang imo pagpati regarding sa mga ninong-ninang? Sa maninong kang nina. Sa subong nga panahon, mas iba siguro, Tita Reg, kaya isang una, ang kalabanan niya kung ninong kag ninang, ang ano mo yung close gid sang parents, ang ninong kag ninang. Ang ginakuha nila nga ninong kag ninang, mga friends nila or neighbor or relatives. So subong yan, kaya sa sobra kadamo. Ang iban siguro, mga co-workers, siguro, mga boardmates, mga classmates, wala mo, gibla kay may best ko sa isa ka bata, mga tag 50 plus ang ninong kag ninang. Kay man siguro mga co-workers, mga parents na. Kaya ako Tita Reg nga isang last year nakaninang ako, mga 80 plus kami. Wow. 80 plus kami. Abaw, masaulo ay hana sa gininangan niyo ang mga ngalan ako kay dating ulang naman ako. Ang mga ako, mga upod mga bata pa, mga 20 plus pa lang. Kaya ako yung senior na. If you don't mind, pila edad ta? 59? Manog 57 sa 14. Okay. Doon 50 lang? 57 Aha. So, pilaya kabilog ang imo nga ninong kag ninang? Ako niya kuan lang sa bunyag, isa kaninong, isa kaninang. Ang ninong ko wala na, ang ninang ko kuan pa. Ang able pa, 91 years old. Wow. Dahil sa amon, subong. Nagkuha na sa Tita Reg nag-ubra sa una sa Amerika, sa Maryland. Okay. Mga 17 years sa Maryland. Balik sa subong. For good na siya For good na siya. Okay.
Kumusta ang inyong relasyon? Ako daw kuhanin daw. No friend mo kami. Kaya ako nanay, why naman yung kami lang kakadulog sa ilang bisita lang. May close relationship ka mo yung Oo, adwa. close kami. Kati siya man lang yung imo nga ninang mo, no? Pero sa confirmation, may ara pa sa Bacolod, subong relatives mo namon. Okay. Sa Bacolod, subong. So, pinakabilig na yung imo nga ginmaninayan? Ako, siguro mga 30 plus. Hindi ko rin duman sa mga 30 plus. Alin sang 16 years old ako. Oh, wow. Kaya nga ako, niya nga pinaka may edad na nga ihado, mga 14 na sa subong. Ang pinakamata, ang 2 months, wala pa siya mapunyagan sa next month pa. Wow, makip track mo pa yung tanan nga, kag makilala mo pa ni, tanan nga mga nangin ihado-ihada mo. Ay, na ano kung matandaan ko ang lugar, ang ginikanan, pero bata, hindi ko mga doon ba nangalan. I see, So, anong imo yung panugyan sa mga ninang kag ninong? Ano lang, sa mga ninang kag ninong, mas nami, tani ko ang ila, yung ihada, nakilala nila, mas lapit, or parente, kag kung ano, kung bali, ano mas sila ang ila, yung role, yung mga gabay sa ila, mga ihada, hindi lang man sa material nga bagay, kung kaysa, kung may mga problema, or kung may mga ano nabla sa ila nga pagpangabuhi na makaatag mo sila sa ano advice kung ano mayo kung parang mangin mayo man sila nga Kristiyano. I see. Kag ano naman ang imong panugyan sa mga ihado-ihada? Ay, sa mga ihado, subong kung may mga ano na kamo, mga professional na kamo, nakakadto na sa ibang ano, nakauburan sa ibang tungsod, kamo lang na bala mo. Pero balikin sa inyo, mga ano, sa mga ninang, kaninong, pero mulo masyaran lang. Kumusta, no? Ang connection ara gyapon. Kumusta lang sa ila. Okay. Sige, mensahe mo para sa amon tanan? Ang message ko is, mas mayo ya kung alin sang gamay ka, matreasure, magaday mo yung experience nila dito sa mga friends, sa imo nga mga ano isa yung mga relatives kag nami kung may mga okasyon tiga tipon mi kang tanan kag celebrate simple lang nga paagi kung pasubong nga Christmas na namin siya kung may mga may mga alumni homecoming, may grand alumni homecoming namin sila kung magkritay ka mo tanan na daw mga flashback nun sa unang mga panahon. So wala kayo sa may ginapalampas ng mga alumni homecoming? Kung may chance, ma-attend ko tita. Ga-attend ka, kaga-enjoy kaya? Oo. Okay. Hindi lang ko galing kung may mga games nga medyo medyo physical na, hindi na ako pwede. How do you come up with your mga musky pops nga mga letters? How do you find time? Ano yung mga inspirations mo? Ano lang, kay everyday ka pamatin na ako dito sa ano, kung hindi ako matulugan, gana subabayan ko kay may mga ano ko may mga hindi man idol, may mga role model ako nga mga letter senders. Kasi inspired man ako sa ila. Like Lola Amparing, Lolo Dencio, mga mula kanday student mom, mga mula sila kay nakaano sila yan, nakalagaw na sila, damo ila experience. Ako na kung way pagid man ako nakaano mo, way pagid man ako yan sila nga nag-tour pero sa ila kami mga anong sa dayang ako yung wala. There's Ay, who knows one day, di ba? Isang una, isang na-employ pa ako, ko isa ka sa Asia, ang trip. Wow. Hindi ka na ganito? Sa Hong Kong. Oh, di ba? At least naka pa Hong Kong ikaw. Na shoulder lang sang company tita. Way man ako sang gasto. So you just continue ang imong mga letters ang ginapadala diri sa amon. Anything imong nga ma-experience kanami kay ti you really find time para nga ma-share mo ina ang mga istorya kag ang mga experiences mo diri sa kahapon lamang program. So thank you very much Gid sa imo nga mga musky pops nga mga stories nga nagahatag man sa aton no sang kalingawan makaypayuhom man sa amon kung kaisa makapakadlaw man. So salamat Gid sa imo. May mga luyag ka nga tamyawon. Thank you tita sa Bombo Radio, sa management staff sa Bombo Radio, sa imo tita Reg. Kag subong man sa mga KLP lovers, viewers and letter senders. Kabay pa nga sige man ninyo pag
sulat diri kay ano. Pag gina-invite ko man ng mga amon to yung mga kuan, mga classmates, mga batchmates, mga ano bala, mga kasamanuwa, kasamario, kag mga kaparentiyan sa ibang nga lugar, sa Manila, sa Palawan, sa mga ibang dito sa parts ng Asia, sa Europe, sa Canada, mga friends mo sa Canada, sa among classmates sa Amerika. Join mo dito sa KLP para ka-experience baka mo kung anong, paano inyong i-share nyo, ano kung maka-experience baka mo kung paano magpungko diri kag mag-share sa inyo mga experiences kung magdaog ka mo. Exactly. Si Lolo Abraham is from Leon. Do you know him personally? Hindi. Pero doon na sense ko nga sa Leon siya. Ang mga letter niya kag ano niya. Doon Leon ko nakita ko na siya pero hindi ko siya makilala. Okay. Nakita ko Sige. So maraming salamat sa imo Lola G, and continue ha ang imo mga ginapang share diri nga mga stories, and it's very good. Nga ginapang invite mo magling imong mga friends, classmates, mga paryente nga sila man padala man mag-share diri sa kahapon lamang program. Nadala mo ang imo 2 copies ng Xerox nga ID. Sige. You need that para sa imo nga prize nga i-release sa imo, 1,000 pesos nga cash bilang aton nga winner diri sa kahapon lamang program. Madamo higit salamat, and there you go mga kabombo, ang aton nga winner si Lola G sa probinsya sang Iloilo. It is now 2:44, and since we still have time sa aton nga pagpanumbalik, magadulong kita sang kasaysayan para sa inyo. This is Tita Regine, magapanumbalik ang KLP, and before we end the program sa sining nga hapon, of course, mag-a-announce kita ato naman nga bag-o nga winner kung sino ina bantay gid kamo. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pagibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong
nagdulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa... Para nga mag-share ng isa ka story. Siguro, probably, isa lang. This is from student mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Ari naman ako, Tita Regine, si student mom, never tiring to write to KLP. Maayong hapon sa tanan nga nagapamati, subong, kag excited mamati sa mga everyday stories nga ginabasa ni Tita Regine. Sa pagsulat ko nga ini, 1 week na lang kay Christmas na. Kumusta na ang mga Christmas decorations ninyo dira? Sigurado may Christmas tree ka mo, nga may balls, kay Christmas lights. Our home should reflect our passions and evolve with our personal styles. For me, creating a space surrounded by beautiful things I love gives me comfort and happiness. I love soft, romantic, and things brimming with cottage charm. Flowers, vases, and other buting things that easily mix and match. There's nothing better than a little joie de vie. Balad ko, no? Joy of life. To brighten our home this Christmas season. Damo man celebrations during this season. For our family, we're having a just for fun get-together this Christmas. It will be a Christmas affair to remember. Ang tatlo ka mga children ni girl, tapos ang amon nga house helpers, takag ako. We have picked our fun and fabulous gifts. We expect much surprises and happiness sa paghimo sini. Tita Regine, luyag kong isaysay subong ang mga na-experience ko nga damgo many years ago. Almost every night, nagaabot sa akon ang damgo ko nga ini. Wala ako kabalo sa rason nga ang nagabalik-balik ang hitabo nga ini sa akon. Hindi man ako overwork, kag-restless sa akon yung pagtulog. Actually, mamuok gani ang tulog ko kung nagaabot sa akon ini nga damgohanon. Kanami ang panugod sang damgo nga ini. Almost always, amo ini ang beginning sang akong damgo. Nagalakat kuno ako sa isa ka lugar, medyo anxious ako kay daw nagatalang ako, hindi ko sigurado ang dalan, daw lain ang mga ginaagihan ko. Kahaponanon palagi ang tiyempo, bisan kapila ko maagihan ang damgo sa gabi, manugpahuway na si Haring Adlaw. Burubway, samtang nagalakat ako, madiparahan ko, nga manugdulong na gali. Kaya ginakulbaan ako dayon, kag do hindi na ako katultol sang akon nga pakadtuan. Masami, nagapamangkot ako sa mga tao nga masugata ko, kundi nagahulat ang mga salakyan nga palapas. Palapas Iloilo. Titanan sang pamangkutan ko, wala gid kabalo.
Sige lakat ko, nga daw ang ginaagihan ko, malutak nga dalan. Do taramnan, wala mga nagaagi nga salakyan. Laka ang panimalay kag mga tao nga nagalakat sa dalan. Hasta nga abtan ako sang kadulong. Nakapoy na ako sa paglakat nga wala sang padulungan. Sa ulihi, may maagi nga salakyan, nagahitch ako, sakay, kag amuto makakita na ako sang salakyan palapaz. Siguro, mga kaduha ko ini Madam Tita Regine sa isa ka semana. Subong, nadula lang ini, kag hindi ko na gani madumduman kung saan ko ini ulihi nga gindamgo. Nabasahan ko Tita Regine sa isa ka magazine ang isa ka write-up about dreams. May title ini nga, When Dreams Signal Danger Ahead. Ginsulat ini ni Amy Paturel, MS, MPH, kag nagasiling nga since ancient times, warning dreams have been used to predict medical diagnosis. Uy, this is very interesting. Today, ang mga doctors kag ang mga kababainhan sa sininga story are learning that what happens when you close your eyes might save your life. This story happened during the summer of 2013 when Suzanne Gregorio was 43 years old, kag nagsugod ang ininiya nga mga damgo. In her dreams, she can hear over and over again nga may nagasiling sa iya, "It's your time to get cancer." Uy hala. She ignored her dreams. Kay clean man ang iya mammogram. Her radiologist casually mentioned that she has dense breasts but didn't otherwise send any alarms. December, nagpa-MRI siya. In between getting the MRI and getting the results, nagdamgo siya. Sang isa ka babayi nga nagasuksok sang white lab coat kag nagsiling sa iya, "You have stage 3 breast cancer." Nakabugtaw siya, knowing she was right. After 2 weeks, ang iya nga MRI results nag-confirm that she has breast cancer grade 3, meaning cancer cells are highly aggressive. So, nagpakikita siya sa iyang cancer counselor, whom she finds out was the lady nga nag-diagnose sa iya nga damgo nga may cancer siya. Uy, hala. So, in 2015, a study of 18 women with breast cancer published in a scientific journal, Expire, more than half reported that they had warning dreams that localized the tumor in their breast and led directly to a diagnosis. Kadamaan sang sini nga mga kababainhan wala sang family or personal history of the disease, says study author Larry Burke, MD, an instructor at Duke Integrative Medicine and a former associate professor of radiology. Sa 99% sa mga kaso, ang mga damgo were the first clue that the women had cancer. Ano ining mga warning dreams? In ancient times, leaders relied on dreams to make medical diagnoses and advise treatment strategies. In fact, ang concept ng warning dreams appears in the earliest writings of humankind, but wala ini nakakuha attraction or attention sa scientific aids until the late 1960s, when Russian researchers noted a correlation between dreams and physical illness. Suno sa kay Helen Marco, PhD, Dean of the School of Psychology at Notre Dame de Namur University sa Belmont, California. Precognitive dreams happen with surprising frequency and often big dreams laden with detailed informations about the disease, such as its location and severity, as remarkably vivid, seeming realer than really, awoke strong feelings and is hard to ignore. Si Dr. Burke naghambal, a sort of middle ground view is that there may be unknown psychological mechanisms of transferring information halin sa body pakadto sa brain. But the most mind-expanding theory is that
may aras ang pila ka mga intuitive psychic process nga nagakatabo that we are somehow in touch with our bodies in now material level. Tita Regine, subong wala na ako nagadamgo sang pareha sa istorya ko. Natabo ato sang problematic kami sang husband ko sa amon nga relationship. Halin sa mag-pass away siya, naguntat man ang akon mga damgo. Hasta din na lang sulat ko. Bye-bye and sweet dreams to everybody. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Well, Student Mom, ako I can relate. There was a time, no, a few years back, ang akong tuyo gani ang ginadamgo daw serye daw teleserye, no, nga gasugpon gid siya. The same setting, tapos doon nag-progress gid balay ang istorya, how nakatingala man gani ko to, pero doon gina-look forward ko man, no, every night that I would sleep, doon gina-look forward ko, hala ano naman ni ayhan ang kasugpon sa sininga damgo. But you know what, nauntat man lang bala ato. Kag wala man, nothing any significant or may relation or what ka nagkalatabo. But anyway, sige. Thank you so much, Gid, sa imong share diri sa aton Student Mom. In just a little while, grandro na sa aton nga exciting promo 1-2 panalo. Part 23, and I'm sure ara na nagahulat na ang tanan-tanan. So magpasalamat na lang gid ako sa inyo mga kabomba, especially sa aton yung mga letter senders. And now I would like to announce and congratulate our winner para sa sininga semana to win also 1,000 pesos in cash, the same price ang gindala pa uli. So aton gin interview nga winner nga si Lola G. Ikaw ini ang aton nga winner for this week. Congratulations, kita next Saturday. Neni, isang barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Again, our winner for this week, Neni, isang barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Good luck sa aton mga participants, sa aton nga promo 1-2 panalo, sinuayhan ang aton mga grand prize winner. Maraming salamat sa inyo. After sang grand draw, of course, ito yung Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary ng mga dramas. Balikay kita on Monday. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.